Good afternoon. I don't need translation anymore, right? Good afternoon, everybody. So, have you heard that it's in heavy rains in Manila? ได้ยินข่าวไหมครับว่าที่มะนิลาตอนนี้กำลังฝนตกหนัก Yeah, so I told Kay that even if it's flooded in Manila, I have to swim to the airport just to be here with you this afternoon. ผมก็เลยบอกคุณเก้ว่าต่อให้ฝนตกจนน้ำท่วมกรุงมะนิลาเนี่ยเขาก็จะว่ายน้ำไปที่แอร์พอร์ตแล้วขึ้นเครื่องมาที่นี่ให้ได้ So who among you here have been to Passport to Freedom last April and attended the annual convention of For Life Research? มีใครในห้องนี้ที่ไปงานคอนเวนชั่นที่ฟิลาเดลเฟียบ้างอันต่อจากฟิลาเดล Well, I think I saw some of you because there were 8,000 attendees. ก็ผมอาจจะได้เห็นหน้าคุณบ้างนะครับแต่ก็เป็นไปอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะมีคนไปร่วมกันถึง 8,000 คน And 72 countries attended the said convention. ผู้คนเหล่านั้นก็มาจาก 72 ประเทศทั่วโลก I'd like to show you some pictures of the said convention which I attended. อยากจะเอาภาพมาให้ดูกันหน่อย This is me. นี่คือตัวผม Some attendees from Mexico. นี่ก็เป็นผู้ร่วมงานจากเม็กซิโก From Russia. ที่จากรัสเซียนะครับ From Saudi Arabia. จากซาอุดิอาระเบีย I don't know where she's from, but she's got a nice long leg still, so I had a picture with her. ไม่รู้คนนี้มาจากไหนนะครับจากขายาวเลย These are from Mexico again. นี่ก็จากเม็กซิโก Around 70% of the attendees were from Mexico. ประมาณ70%ของคนที่ไปร่วมงานเนี่ยมาจากเม็กซิโก I heard 11 people represented Thailand ได้ยิน last ว่าจาก April. ประเทศไทยไปทั้งหมด11 คนใช่ไหมครับ11 ท่าน Maybe next year in Miami you have more attendees, right? หวังว่าปีหน้าที่ไมอามี่เราจะไปมากกว่านั้นนะครับ I hope to see you then. ก็คงจะเจอกันที่นั่น You won't guess where they're from. They're from Mongolia. นะครับนี่มาจากมองโกเลียเลยกลุ่มนี้ And this is Eileen Tan, the general manager of the Philippines. We had a picture taking with somebody from USA. นี่อารินตันนะครับ GM ของฟิลิปปินส์ And these are from Papua New Guinea. นี่มาจากปาปัวนิวกินี Two guys from Mexico. อีก2 คนจากเม็กซิโก And another 2 guys from Singapore. 2 ท่านนี้มาจากสิงคโปร์ This is my new girlfriend. Just kidding. And you know who he is? He's the president of For Life USA. นี่ก็คุณสตีฟ กรรมการผู้จัดการนะครับ And you know who he is? I think คน his นี้ใคร picture is there. แอลโมลีนา Here, Angel Molina, the Platinum International Diamond. นะครับนี่อังเอลโมลีนาเป็น Platinum International Diamond He's a pastor. เป็น Pastor. นักเทศน์ครับ Yes, and I asked him, ผมถามเขาว่า how much are you earning from For Life Research? ผมถามเขาว่ารายได้จากโฟร์ไลฟ์เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ And he told me, well, monthly I earn around $200,000 US dollars. เดือนหนึงประมาณ6 ล้านบาท If I earned that much, I would resign being a doctor. ถ้าผมมีรายได้ขนาดนั้นผมเลิกเป็นหมอนะครับ And here's the parade of the flag. They You got see good. Thai flag นี่ here? คือขบวนพาเหรดของธงชาติแต่ละชาติธงชาติไทยอาจจะอยู่ข้างหลัง Only 2 representatives from the Philippines. จากฟิลิปปินส์นี่ไปกันแค่2 คน This is the other representative, Miss Rebecca Encinas. นี่ก็เป็นตัวแทนจากฟิลิปปินส์อีกท่านหนึ่งครับริเบคก้าแอนซีนัส Actually, she was given an award, a silver dollar award. เธอได้รับรางวัลซิลเวอร์ดอลกับคนไข้ของผม And this is what I will be sharing with you this afternoon. But How you got- effective transfer factor is to my patient and to my research. และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงจะมาแบ่งปันเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ผลกับคนไข้ของผมและมันพิสูจน์กับผมในงานวิจัยของผมด้วย I'm a surgical oncologist. You know what surgical oncologist means? ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมะเร็งศัลยแพทย์มะเร็งเข้าใจใช่ไหมครับศัลยแพทย์มะเร็ง I treat the big C, cancer. ผมดูแลผู้ป่วยมะเร็งคนเกิดปีมะเร็ง Whenever a patient is diagnosed with a big C, patient would usually redden their eyes and tears would come out after I gave the diagnosis. I'm sorry, you've got cancer.
ทุกครั้งที่ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งผู้ป่วยทุกคนเลยก็ตาแดงน้ำตาเริ่มไหลทุกครั้งที่ผมบอกเขาว่าคุณครับเราตรวจพบว่าคุณเป็นมะเร็ง They would ask, Doc, why did I have cancer? แล้วพวกเขาก็จะถามว่าคุณหมอครับ Do you know why you had cancer? รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็ง These might be some of the reasons. Pollution in the air. ก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็คือมลพิษในอากาศ Oh, if you live in city, Bangkok, you have lots of pollution, lots of traffic, and definitely you'll inhale this in your lungs. ถ้าคุณอยู่ในเมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยคุณก็จะมีรถติดขนาดนี้ควันรถขนาดนี้แล้วคุณก็หายใจเอาอากาศแบบนี้เข้าไป There was a study on autopsy of a patient. มันมีการเก็บข้อมูลทางการชันสูตรศพของผู้ป่วย When they open the lungs, the patient who lives in the city had very dark lungs. เวลาผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการเปิดขึ้นมาชันสูตรเนี่ยคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเวลาเราผ่าออกมาเราจะเห็นว่าปอดเขามันจะมีคราบดำๆติดอยู่เยอะมาก But another patient, when they open the lungs, who lives in the farm, who breathes fresh air, the lungs were colored pink. สำหรับผู้เสียชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ที่อากาศบริสุทธิ์เนี่ยเวลาผ่าปอดออกมาดูแล้วปอดยังเป็นสีชมพูสะอาดสดใส So just imagine you inhale this every day in Bangkok. ลองนึ That ก will ภาพ get lodged in your lungs forever. ลองนึกภาพนะครับว่าเราอยู่ในเมืองอย่างกรุงเทพแล้วหายใจเอาอากาศแบบนี้เข้าไปทุกวันเนี่ยสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็จะเข้าไปตกค้างอยู่ในปอดเราตลอดเวลา You will definitely get sick easier. คุณก็จะป่วยได้ง่ายขึ้น You drink the dirty water, polluted water. น้ำที่เราบริโภคก็สกปรกมีแต่มลพิษ Oh, what is this? This can cause cancer. นี่คืออะไรครับสิ่งนี้ก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งได้เช่นกัน This is actually a virus. นี่ก็คือเชื้อไวรัส Virus can cause cancer. เชื้อไวรัสก็ทำให้เกิดมะเร็งได้ Fruits and vegetables are very nice, but they're laden with pesticides. ผักผลไม้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มันถูกถาโถมไปด้วยยาฆ่าแมลง Likewise, pesticides. นะครับอย่างเช่นยาฆ่าหญ้าเป็นต้น And the healthy produce that you eat, แล้ว very nice อาหาร vegetables, ที่เราคิดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ and yet laden with pesticides. กับมียาฆ่าแมลงเต็มไปหมด Sometimes you're too busy to get fresh fruits, you eat all the canned goods every day. บางทีเราไม่มีเวลาที่จะไปหาของสดเราก็ Who หาอาหาร eats กระป๋อง canned กิน goods every day here? ใครรับประทานอาหารกระป๋องทุกวันแถวนี้บ้าง What's inside the canned goods? อะไรอยู่ในอาหารกระป๋องครับ Preservatives. สารกันบูด And that gets lodged into your system every day. สารกันบูดก็จะไปตกค้างอยู่ในระบบของเรา One thing more, who's very fond of eating this every day, who goes to McDonald's every day? อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารขยะอาหารฟาสต์ฟู้ดใครชอบทานแบบนี้ทุกวันมั้ง There was a study in Japan, breast cancer is very low. นะครับมีการศึกษาในญี่ปุ่นว่ามะเร็งทรวงอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างต่ำ But the incidence of stomach cancer in Japan is very high because the Japanese food is high in spices แต่ว่า and มี pickled foods. มีหลักฐานพิสูจน์ว่ามะเร็งในลำไส้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะคนญี่ปุ่นชอบกินอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะ So breast cancer in Japan is very low. But if a Japanese goes to the US and eat this food every day, ๆนะครับมะเร็งทรวงอกในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่ถ้าคนญี่ปุ่นไปที่อเมริกาแล้วทานอาหารแบบจังก์ฟู้ดอย่างนี้ทุกวัน the incidence of breast cancer of this Japanese when she goes to the US is the same as the American women if she eats this food every day. So food has something to do with cancer. ดังนั้นอัตราการเกิดมะเร็งทรวงอกของคนญี่ปุ่นที่ไปอเมริกาแล้วทานอาหารแบบนี้เป็นประจำจะปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นเท่ากับคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอาหารมีส่วนทำให้เกิดมะเร็ง Imagine if all this food, all this pollution, the dirty water you take goes into your system. ลองนึกภาพนะครับว่าอาหารเหล่านั้นน้ำสกปรกมลพิษต่างๆที่เข้าไปทางนั้นลงเข้าไปในร่างกายในระบบของเรา These toxins becomes incorporated into your gene. สารพิษเหล่านี้มันก็จะถูกสมานรวมเข้าไปอยู่ในจีนของเรา And this gene becomes incorporated, becomes a super gene, which is now the cancer gene. แล้วไอ้จีนตัวนี้เนี่ยมันก็จะพัฒนากลายเป็นจีนแคนเซอร์ Do you know how cancer grows? รู้ไหมครับว่าแคนเซอร์ It grows very fast. มะเร็ As ง a เติบโต matter of ได้เร็ว fact, มาก it doubles in size every 90 days. ทุกๆ 90 วันเนี่ยเซลล์มะเร็งจะมีขนาดโตขึ้น 2 เท่าทุกๆ 90 วัน What makes cancer worse aside from it grows very fast, it can send daughter cells, just like this one. Daughter cells.
นะครับเวลามันเติบโตเร็วเนี่ยเราก็จะมีเซลล์มะเร็งที่เติบโตขึ้นเร็วมาก These daughter cells are dangerous because it can get lodged in your lungs, it can get lodged in your liver, and that kills the patient. แล้วเซลล์ลูกของมันเนี่ยมันก็สามารถกระจายออกไปเข้าไปตกค้างอยู่ในปอดเข้าไปตกค้างอยู่ในตับแล้วมันก็เริ่มทำลายอวัยวะที่ต้องการรักษาชีพลงไป Good thing we have our immune system to protect our body. โชคดีที่เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ไว้ปกป้องร่างกาย So I just like you to remember the most important cell of our body is the NK cell or the natural killer cell. ผมอยากให้เราจำไว้นะครับเซลล์ที่สำคัญที่สุดในร่างกายเราเรียกว่า natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาต So remember this NK cell or the natural killer cell is the most important cell of our immune system. จำไว้เลยนะครับว่า NK cell เนี่ยคือเซลล์ที่สำคัญที่สุดในระบบภูมิคุ้มกันของเรา So how does NK cell kill pathogens like virus, bacteria, and even cancer cells? แล้ว NK cell มันเข้าไปฆ่าพวกไวรัสและแบคทีเรียนี่อย่างไร If you have cancer, what NK cell needs is just to give a deadly kiss. ครับถ้าคุณมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายสิ่งที่ NK cell ต้องทำก็คือเข้าไปให้จุมพิษแห่งความตาย Kiss. With that deadly kiss, tumor shrinks. นะครับเมื่อสัมผัสเซลล์ NK cell เข้าไปสัมผัสกับเซลล์มะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งก็จะหดตัวลง So important. The deadly kiss of the natural killer cell will kill the cancer. จำไว้เลยนะครับจุมพิษมรณะของ NK cell จะฆ่าเซลล์มะเร็ง But why is it that cancer is so difficult to treat? แล้วทำไมล่ะครับว่ามะเร็งถึงเป็นโรคที่รักษายากนะ It's because cancer is also very wise. เพราะว่าไอ้เซลล์มะเร็งมันก็ฉลาดใช้เล่น Cancer will also send bombs and poisons to kill the NK cell. เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็จะส่งอาวุธลับต่างๆออกมาพยายามฆ่า NK cell เช่นกัน If this is the NK cell, cancer will send bombs like exosome. These are exosomes. Exosomes once attached to the natural killer cell, it will deactivate the natural killer cell. นะครับเซลล์มะเร็งมันจะส่งอาวุธลับที่เรียกว่า exosome มาที่ natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาตเมื่อเซลล์เพชฌฆาตถูก exosome เข้าไปติดอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้หมดสมรรถภาพไปไม่ทำงานไม่ได้ That's why it's very difficult to treat cancer because of this exosome. นั่นก็คือทำไมเซลล์มะเร็งถึงรักษายากนะเพราะว่าไอ้ exosome ตัวแสบ Ideally, if this is the white blood cell or the natural killer cell, ในอุดมคติแล้วเนี่ยสมมติว่านี่คือ natural killer cell it should go near and eat the cancer cell by giving it a kiss and eat it up. มันควรจะเข้าไปใกล้เซลล์มะเร็งแล้วก็จุมพิษแล้วก็กินมันซะ It will digest the cancer cell, มันจะเขมือบแล้วก็ย่อยเซลล์มะเร็ง and the digestive enzyme is presented into the receptor site. แล้วก็ไอ้ที่ย่อยมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น receptor site Actually, the receptor site in layman terms is just like a flag being raised. The blue flag is raised because cancer is already dead. นะครับในภาษาชาวบ้านก็คือว่าเมื่อเซลล์มะเร็งถูกกินไปแล้วเนี่ยมันเหมือนการปักป้ายประกาศเลยว่าเซลล์มะเร็งถูกเขมือบไปเรียบร้อยแล้ว In medical terms, that is used for communication with the other white blood cell or other natural killer cells. ในทางการแพทย์เนี่ยการปักป้ายยกธงเนี่ยเป็นการช่วยในการสื่อสารระหว่างเซลล์อื่น Other natural killer cell will simply attach into the receptor site and information will be shared. ๆนะครับ natural killer cell ตัวอื่นก็จะไปเกาะตัวกับไอ้ receptor site อันนี้แล้วก็ข้อมูลก็จะแบ่งปันให้มัน Once information is shared, cytokines will be released. เมื่อได้รับข้อมูลแล้วก็จะปล่อยไซโตไคน์ออกมา Once cytokines are released, information is already within the other natural killer cell, and they are now ready to multiply. นะครับตอนนี้เมื่อข้อมูลมันถูกปล่อยออกไปแล้วข้อมูลเหล่านั้นก็อยู่ในเซลล์เพชฌฆาตแล้วมันก็พร้อมที่จะแตกตัวออกไปอีก Once they multiply, they can now attack other cancer cells because information is already within this natural killer cell. พอมันแตกตัวไปแล้วมันก็พร้อมที่จะเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเพราะตอนนี้พวกมันแต่ละเซลล์เนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเซลล์มะเร็งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว So once again, how does a natural killer cell kill a cancer cell? อีกทีนะครับว่าเซลล์เพชฌฆาตมันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ยังไง It attaches into the receptor site. มันเข้าไปจับที่ receptor site Remember this blue dot attached to the receptor site because I'll be talking about this later on. จำจุดสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆ receptor site นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้ Once the natural killer cell is attached to the cancer cell by giving it, I call it the deadly kiss. นะครับหลังจาก natural killer cell เข้าไป
จับตัวไว้กับเซลล์มะเร็งนะมันจะทำในสิ่งที่ผมเรียกว่าจุกพิษมรณะ After the case is made, an enzyme known as perforin is released. หลังจากจุกพิษมรณะเกิดขึ้นเนี่ยเอนไซม์ที่เรียกว่าเพอร์ฟอรินก็จะถูกปล่อยออกมา And perforin will perforate the cell membrane and cancer cell will die. นะครับเพอร์ฟอรินมันก็จะเข้าไปเจาะเซลล์ของเซลล์มะเร็งเนี่ยแล้วก็เซลล์มะเร็งก็จะตาย And another white blood cell will attack other cancer cells. แล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆก็จะไปทำลายเซลล์มะเร็งอื่น This is just a cartoon character. I'll show you an actual picture of how a natural killer cell will kill a cancer cell. นี่เป็นแค่ภาพการ์ตูนเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพจริงๆว่า natural killer cell มันฆ่าเซลล์มะเร็ง This is the cancer cell. ที่ This เล็ก is ๆข้าง the ล่าง cancer cell. This is a natural killer cell. อันใหญ่ข้างบนนี่คือเซลล์มะเร็งข้างล่างนี่คือ natural It killer gives cell the kiss. ตอนนี้ก็เข้าไปให้จุกพิษมรณะ It sends out the enzyme perforin. It will perforate the cancer cell and cancer cell มัน dies. ก็ปล่อยเอนไซม์เพอร์ฟอรินเข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วเซลล์มะเร็งก็ตาย Once cancer cell dies, it simply disintegrates into oblivion. หลังจากเซลล์มะเร็งตายมันก็แตกตัวออกไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ Sounds very nice. Easy to kill cancer, ฟังแล้วฟังดูดีรู้สึกมันง่าย actually ฆ่า it's เซลล์มะเร็ง very difficult. แต่จริงๆแล้วมันยาก The main problem is actually identification problem. ปัญหาที่ยากที่สุดคือการระบุตัวว่า Our ตัวไหน natural เป็นตัว killer อะไร cell is very difficult to identify cancer cell because it thinks that the cancer cell are natural cell within our body. Where does the cancer come from? It comes from our body. So the natural killer cell would think that that cell is not cancer, that is a natural cell. มันเป็นเรื่องยากที่ natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาตมันจะระบุตัวเซลล์มะเร็งได้เพราะเซลล์มะเร็งมันมาจากไหนครับมันเกิดจากเซลล์ในร่างกายเรานี่แหละแล้วเวลาที่มันไม่สามารถระบุตัวได้มันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดีใครเป็นตัวร้าย But if information is given to the natural killer cell that that cell should be killed, then they can attack cancer cells. แต่ถ้ามีการให้ข้อมูลกับเซลล์เพชฌฆาตบอกว่าเซลล์ลักษณะนี้คือเซลล์มะเร็งเซลล์เพชฌฆาตก็จะสามารถเข้าไปจัดการและทำลายล้างเซลล์มะเร็งได้ I'll talk shortly about the treatment of cancer. เดี๋ยวอยากจะพูดนิดนึงเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง Since I'm a surgeon, I should say surgery should be the ideal primary treatment. ในฐานะที่ผมเป็นศัลยแพทย์ผมก็จะบอกว่าการบำบัดด้วยศัลยกรรมเนี่ยดีที่สุด The myth that cancer is incurable is no longer true today. ความเชื่อที่ว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาไม่ได้มันไม่ใช่ความจริงแล้วในวันนี้ Cancer is curable as long as you catch it early. มะเร็งรักษาได้ตราบใดที่ตรวจพบมันแต่เนิ่น You're able to remove the whole tumor ๆคุณสามารถผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกมาให้หมด as long as it does not metastasize yet. ตราบใดที่มันยังไม่กระจายไปสู่อวัยวะ It is curable. มันรักษาหายได้ You've heard of chemotherapy. รู้จักเคมีบำบัดใช่ไหมครับ Have you seen chemotherapy patients? เคยเห็นสภาพของผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดไหมครับ Oh, somebody's facing. I can see a lot of chemotherapy patients here. They're not on chemo. หลายๆคนก็อาจจะมีผมน้อยลงแต่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่ผ่านเคมี Why is it that after chemotherapy hair will fall off? ถามว่าทำไมครับหลังจากได้รับเคมีบำบัดเนี่ยผมถึงต้องร่วง Because chemotherapy drugs will act on fast replicating cell. นะครับเพราะว่าคีโมดรักเนี่ยมันจะมีผลต่อเซลล์ที่แตกตัวเร็ว I told you that cancer grows very fast. It grows doubles in size every 90 days, right? It grows very fast. ผมบอกแล้วว่าเซลล์มะเร็งมันเติบโตค่อนข้างเร็วทุกๆ90 วันมันจะขยายตัวเป็น2 เท่าทุกๆ90 วัน So when you give chemotherapy, it will look for the fast replicating cell just like cancer cells. So cancer cell dies after giving chemo. นะครับว่าหลังจากที่เราได้รับเคมีบำบัดไปแล้วเคมีมันก็จะมองหาเซลล์ที่ขยายตัวเร็วแตกตัวเร็วแล้วมันก็จะทำลายเซลล์พวกนั้น Likewise, within our normal body system, we have normal cells that are fast replicating, just like the hair. ในร่างกายเราก็เหมือนกันในร่างกายเราก็มีเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ที่เติบโตเร็วอย่างเช่นผมเป็นต้น That's why when you give chemo, hair falls off. นั่นก็คือว่าเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรารับเคมีบำบัดเนี่ยคนผู้ป่วยถึงผมร่วง The lining of the intestine is also lined by fast replicating cell known as the villi. นะครับในลำไส้ของเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ที่เติบโตเร็วที่ขยายตัวเร็วที่เรียกว่าวิลไล That's why when they give chemo, vomiting or nausea is one of the side effects. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดเนี่ยจะมีอาการคลื่นเหียนอาเจียนแล้วก็มีอาการอาเจียนบ่อย And among doctors, the dreaded side effect of chemotherapy is the blood cell. Red blood cell, white blood cell, and platelet. ในฐานะแพทย์เนี่ยนะครับผลข้างเคียงที่น่ากลัวที่สุดคือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับเม็ดเลือดนะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดต่าง Have you seen patients die from giving chemotherapy?
เคยเห็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพราะได้รับการเคมีบำบัดไหมครับ We have several, even very famous artists in the Philippines. He had leukemia, but he died from pneumonia, a severe lung infection. เรามีศิลปินที่มีชื่อเสียงในฟิลิปปินส์นะครับป่วยเป็นลูคีเมียแต่เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมเพราะติดเชื้อในปอด You know what happened? รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น He had leukemia, so he was given chemotherapy. เขาเป็นลูคีเมียเพราะฉะนั้นเขาก็ได้รับเคมีบำบัด After giving chemotherapy, his white blood cell count went down, and he had lung infection, and he died from lung infection. หลังจากรับเคมีบำบัดเม็ดเลือดขาวเขาก็ตกปริมาณเม็ดเลือดขาวเขาก็ตกเขาก็เลยติดเชื้อในปอดก็เลยกลายเป็นโรคติดเชื้อในปอดเป็นปอดบวมตาย But from my experience, I also give chemotherapy to my patients. From my experience with my chemotherapy patients, when I give them transfer factor plus, สำหรับผมประสบการณ์ในฐานะแพทย์ผมก็ให้เคมีบำบัดกับผู้ป่วยเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่ผมให้ผู้ป่วยรับเคมีบำบัดผมให้ transfer factor plus ไปด้วย I never experienced febrile neutropenia or white blood cell going down. ผมไม่เคยมีประสบการณ์ว่าผู้ป่วยเนี่ยมีปริมาณเม็ดเลือดขาวลดลงเลย So if you have friends, relatives, even you yourself, if you're on chemotherapy, maintain yourself on transfer factor plus and your good cells won't go down. นะครับถ้าคุณมีญาติพี่น้องมีเพื่อนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่ต้องเข้ารับเคมีบำบัดเนี่ยบริโภค transfer factor plus ไปด้วยพร้อมๆกันแล้วอาการที่เม็ดเลือดขาวคุณจะลดลงอย่างเฉียบพลันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น Another treatment of cancer is radiation treatment. การบำบัดอีกวิธีหนึงคือรังสีบำบัด We give this to patients who undergo, after surgery, if there are some tumors left behind, they should undergo radiation treatment. เราส่งผู้ป่วยไปรับรังสีบำบัดหลังจากที่ทำการผ่าตัดแล้วยังมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ก็ไปรับรังสีบำบัดเพื่อกำจัดเซลล์ที่เหลือ If these three doesn't work, then probably prayer move mountains. ครับถ้า3 วิธีแรกยังไม่ช่วยการสวดมนต์ไหว้พระก็อาจจะช่วยได้บ้าง And now my latest armamentarium in the treatment of cancer is immune therapy. แล้ววิธีการที่ 5 ที่ผมใช้มากที่สุดตอนนี้ก็คือการทำด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด I believe there's a natural healing within our body, and that is our immune system. ผมเชื่อว่าในร่างกายเรานี้มีระบบในการรักษาของเราโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกัน Why is it that the husband who smokes a lot didn't have lung cancer, but the poor wife who doesn't smoke, who only inhales the secondary smoke from the husband, and she had lung cancer? เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เป็นสามีที่สูบบุหรี่ทั้งวันไม่เคยเป็นมะเร็งปอดเลยแต่ภรรยาสุดที่รักที่นั่งข้างๆที่หายใจเอาควันมือ2เข้าไปกลับกลายเป็นผู้ป่วยมะเร็งปอด The reason might be the poor wife had poor immune system. The bad husband had good immune system. มันอาจจะเป็นเพราะว่าภรรยาผู้แสนดีแต่แสนซวยเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าสามีผู้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง So in the military model, transfer factor is the information molecule code. ในลักษณะถ้าเราจะเปรียบเทียบกับทหาร transfer factor มันเหมือนกับหน่วยที่มีข้อมูลข่าวสาร So what's inside the capsule is not a drug, not a vitamin, not a mineral, not an herb. It's information code. This information code, once you take it, it activates the immune system, and your immune system will be the one to heal you. เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในแคปซูลของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่ยาปฏิชีวนะแต่มันเป็นรหัสข้อมูลที่กินเข้าไปแล้วมันจะส่งต่อให้กับเซลล์ในร่างกายเราเพื่อมันจะรู้ว่าผู้รุกรานหน้าตาเป็นอย่างไร So who discovered transfer factor? ใครค้นพบ transfer factor ครับ Probably you know this already. It's Dr. Sherwood Lawrence. ก็คือดร. Sherwood Lawrence In 1949, what's prevalent disease is TB. It's เรื่องที่สุดในตอนนั้นคือวัณโรค During that time, in 1949, there's no cure yet for TB. ในปี 1949 เรายังไม่มียาใดที่จะรักษาโรควัณโรค So Dr. Sherwood Lawrence was making a research on tuberculosis. ดร. Sherwood Lawrence ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรควัณโรค What he did was he got the blood of a patient who got well from TB. สิ่งที่เขาทำก็คือเขานำตัวอย่างเลือดจากผู้ป่วยที่มีเชื้อวัณโรค Supposing this is a TB patient who got well, he got the blood, and this is the blood. สมมติว่านี่คือผู้ป่วยวัณโรคที่มีอาการดีขึ้นนี่ก็เอาตัวอย่างเลือดมา If you let the blood settle, there's a liquid component known as the plasma. ถ้าปล่อยให้เลือดตกตะกอนลงมาเนี่ยก็จะมีส่วน
ประกอบกับใต้กับพลาสมา The red blood cell is on the bottom part, เซลล์เม็ดเลือดแดงก็อยู่ข้างใต้ and this white part, known as the buffy coat, contains a lot of leukocytes or white blood cell or natural killer cells. ในส่วนที่เป็นตรงกลางขาวๆนะครับก็จะมีเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือด So Dr. Sherwood Lawrence got this white part, make it into a solution, and inject it to another patient who was not yet exposed to TB. นะครับดรเชอร์วูดลอเรนซ์ก็เอาส่วนที่เป็นส่วนสีขาวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแยกออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปในผู้ป่วยอีกคนที่ยังไม่เคยเป็นวัณโรคมาก่อน After injecting the patient with the buffy coat, he exposed that patient to TB, and to his surprise, the patient was not affected with TB. หลังจากผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยได้รับบัฟฟี่โค้ดเข้าไปแล้วมันทำให้เขาแปลกใจเพราะว่าแล้วก็ให้ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยสัมผัสกับเชื้อวัณโรคแต่ที่น่าแปลกใจของดรเชอร์วูดก็คือว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่มีผลจากเชื้อวัณโรคใด So he said there must be a transfer of immunity from this patient who got well from TB to the other patient who was injected with buffy coat. เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันคงมีการส่งต่อข้อมูลเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่จะจัดการเรื่องวัณโรคจากคนที่เคยป่วยแล้วไปยังคนที่ไม่ป่วย That's why he just simply called it transfer factor, because there was transfer of immunity. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมก็ถึงเรียกมันว่า transfer factor เพราะมันเป็นปัจจัยที่ช่วยส่งต่อส่งผ่าน This process is still done today, but it's very expensive. Probably one vial will cost 5,000 per injection. กระบวนการนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้อยู่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากในหนึ่งครั้งที่จะสกัดและแยกออกมาฉีดจนใช้ได้ในประมาณ 5,000 เหรียญก็ประมาณ 150,000 บาท Scientists discovered that breast milk contains a lot of transfer factor. นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกว่าน้ำนมแม่เนี่ยมี transfer factor อยู่ในนั้นค่อนข้างมาก Question: all milk, all year round, as long as the mother is milking, contains transfer factor. Is that true? คำถามก็คือว่านมที่เราสามารถเข้าถึงได้ทุกวันถ้าตราบใดที่แม่ยังมีนมอยู่เนี่ยจะมี transfer factor อยู่ในนั้นทุกวันไหม Very good. So I have a good Right. audience here. It's only in the first 3 days of milking that it contains rich transfer factor. Medically, that's what you call colostrum. ในรายการที่แม่พอคลอดลูกมาแล้วเฉพาะ3 วันแรกนะครับมีใน3 วันแรกเท่านั้นที่น้ำนมแม่จะมี transfer factor อยู่ในสิ่งนั้นที่เราเรียกว่า colostrum. Why do you think it's only colostrum that has transfer factor, and after that, no more transfer factor? ทำไมล่ะครับ colostrum หรือน้ำนมเหลืองเนี่ยถึงจะมี transfer factor หลังจากนั้นไม่มีแล้ว The reason is that before the first gush of milk that comes out, เหตุผลก็คือก่อนที่นมชุดแรกจะออกมา all the white blood cell will line up in the nipple ducts. นะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะมาเรียงแถวอยู่ในช่องท่อน้ำนมในเต้านมของแม่ So after the first gush of milk that comes out, the white blood cell will simply disintegrate or rupture, thereby all the transfer factor will be released together with the milk. นะครับเพราะในขณะที่นมชุดแรกกำลังจะออกมาเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวที่อยู่ตามท่อน้ำนมที่อยู่ในเต้านมของแม่เนี่ยก็จะแตกตัวแล้วก็ปล่อย transfer factor ให้ผสมมากับน้ำนมด้วยในช่วง That's why it's only in the first 3 days that there is transfer factor. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม transfer factor ถึงอยู่ในน้ำเหลืองที่มีอยู่ในเพียง3 วันแรกของการให้นมของแม่ Now, do you want to get transfer factor from the baby and grab the transfer factor from the baby? คุณอยากจะแย่ง transfer factor จากเด็กที่เพิ่งเกิดไหมครับ It's not commercially viable because the mother can produce only so much amount of milk. มันไม่ใช่อะไรที่สามารถมาทำในเชิงพาณิชย์ได้เพราะแม่แต่ละคนก็สามารถผลิตได้เพียงจำนวนไม่มากในแต่ละครั้ง So scientists like Wilson and Paddock discovered that cow's milk has the same molecular structure as the human transfer factor. และนักวิทยาศาสตร์อย่างวิลสันและแพดก็พบว่า transfer factor ของวัวในที่อยู่ในนมวัวนี้มีโครงสร้างโมเลกุลเช่นเดียวกับของมนุษย์ So a cow produces 9 liters of milk a day. 4.5 liters are given to the calves, and 4.5 liters are commercially made into transfer factor. แม่วัวตัวหนึ่งนะครับให้นมประมาณวันละ9 ลิตร 4 ลิตรครึ่งก็ให้ลูกวัวไปอีก4 ลิตรครึ่งเราก็เอามากรองมาทำ transfer factor. Chicken also transfer their immunity to the chicks through the egg yolk, egg white, egg yolk. Okay, very good. I'm just testing if you're listening. แม่ไก่ก็ส่งต่อ transfer factor ให้ลูกไก่ผ่านไข่แดง So this undergoes ultrafiltration, freeze drying, and make it into available capsule. นะครับนมที่ได้มาเราก็เอาไปผ่านการกรองทำให้แห้ง แ
แล้วก็บรรจุแคปซูล This is a patented technique, thereby no other direct selling has this product except us for life. นี่เป็นสิทธิบัตรที่คุ้มครองกระบวนการกลั่นกรองและสกัดออกมาเป็นเม็ดเพราะฉะนั้นบริษัทอื่นในโลกนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ผลิตได้เหมือนที่เราทำ You can see that the cows in the States these are called Angus beef. นะครับนี่ก็คือวัวในสหรัฐที่เรียกวัวเขาเรียกพันธุ์ Angus beef Are the cows in Thailand this color, black and white? วัวบ้านเราสีนี้ไหม No No. What color is your cow here? usually Brown. brownish Just red. like in the Philippines, also brown. Yeah, brown. In the Philippines, if we eat steak from brown cow, it is very. If you have false teeth, your false teeth will fall off. นะครับในฟิลิปปินส์ที่ถ้าเรากินสเต็กจากวัวแบบวัวบราหมันสีน้ำตาลอย่างบ้านเราเนี่ยครับมันก็เหนียวพอๆกับรองเท้านันยางอะไรนะ Why is it that this cow, the Angus beef, is very tender and delicious? ทำไมเหรอครับวัวแองกัสเนี่ยเนื้อถึงจะนิ่มน่ากิน Oh, I've read recently. Why is Angus beef delicious? The secret is that they inject DES. สิ่งที่ทำให้วัวพวกนี้เนื้อนุ่มเนี่ยเพราะพวกมันได้รับการฉีด DES เข้าไป DES means diethylstilbestrol. DES ก็คือ diethylstilbestrol ครับ Diethylstilbestrol is an estrogen compound. กับ diethylstilbestrol นี่ก็เป็น estrogen compound Just like a lady, when you give birth, มันก็เป็นสุภาพ ladies สต give รี birth. นะครับเวลาคุณสุภาพสตรีคลอดลูกเนี่ย You notice when you're single, you're sexy, but when you give birth, boom. สังเกตไหมครับตอนที่เรายังเป็นโสดเนี่ยเรายังหุ่นเป๊ะอยู่ครับพอมีลูกปั๊บหุ่นปั๊บทันทีเลย It's because after giving birth, your estrogen level is high, and that makes you fat. เพราะหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงก็จะมากขึ้นเราก็จะตัวใหญ่ขึ้น It's okay if you're fat as long as you're still beautiful, right? แต่ก็ไม่ผิดนะครับถ้าเราจะอ้วนสักนิดแต่ยังสวยอยู่ Okay. So estrogen, when given to this cow, they also become fat. So their meat interferes with fat, meat, fat. So when you eat it, it's tender, it's delicious. เวลาเราฉีดฮอร์โมนเพศเมียไปเอสโตรเจนเข้าไปในวัวเนี่ยในเนื้อวัวเนี่ยมันจะทำให้เนื้อวัวเนี่ยมันมีไขมันแทรกอยู่เป็นชั้นๆที่เรียกว่ามาร์ลิงอร่อย But mind ชั้น you, มันให้เนื้อมันนุ่ม when you eat the delicious tender steak, you also eat the estrogen. And estrogen is a precursor for breast cancer. แล้วในความเห็นของผมเนี่ยเวลาที่คุณทานเนื้อแองกัสบีฟที่ได้รับเอสโตรเจนไปเนี่ยคุณก็จะกินเอสโตรเจนเข้าไปด้วยนะครับและเอสโตรเจนก็คือสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดมะเร็งเต้านม That's probably the explanation why U.S. has a very high incidence of breast cancer. นั่นก็ One คือ of เห the ตุ top breast cancer countries. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่มีผู้คนป่วยเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดและมากที่สุดในโลก But I'd like to tell you the cows taken, but transfer factor is purely free from estrogen, free from even antibiotics. แต่นมวัวเนื้อนมวัวที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันปราศจากยาปฏิชีวนะปราศจากเอสโตรเจนโดยสิ้นเชิง Their quality control is very strict. That when they check, there's a small amount trace of antibiotic or even hormones. The whole batch of milk is taken out. So the farmers will lose a lot. มาตรการควบคุมคุณภาพในค่อนข้างเข้มงวดถ้าเขาตรวจพบว่ามันมีเอสโตรเจนหรือมียาปฏิชีวนะอยู่ในนมล็อตใดล็อตหนึ่งเขาจะกำจัดทิ้งทั้งล็อต The processing plant they have. นี่คือโรงงานผลิตของเขานะครับ So question, do you think it would be more economical if you just simply drink colostrum instead? ลองคิดดูนะครับว่ามันจะถูกกว่าไหมถ้าแค่ดื่มนมคอเลสเตอรอลน้ำนมเหลวไปเลย Colostrum contains water, vitamin minerals, protein, fat, and even carbohydrate known as lactose. คอเลสเตอรอลมีทั้งน้ำทั้งวิตามินทั้งโปรตีนทั้งไขมันแม้กระทั่งคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าแลคโตส If you're lactose intolerant, after drinking milk, you'll have diarrhea. ถ้าคุณเป็นคนที่แพ้นมเนี่ยหลังจากดื่มนมคุณก็จะท้องเสีย But our transfer factor contains only pure transfer factor. The lactose has already been removed. แต่ transfer factor ของเราเนี่ยมีแต่ transfer factor lactose ถูกกรองออกไปแล้ว So patients who want to try transfer factor and they said, oh, where does it come from? It comes from milk. Oh, I'm allergic to milk. I might have diarrhea. Tell them that lactose has already been removed, so they won't have diarrhea when they take transfer factor. สำหรับผู้ป่วยบางคนที่เราแนะนำให้บริโภค transfer factor แล้วเขาบอกโอ้ยเขาแพ้นมวัวแล้วเขาบอกคงทานไม่ได้เราบอกก็เลยครับว่าใน transfer factor ของเราถึงจะมาจากนมวัวแต่ lactose ถูกกรองออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นปลอดภัยที่จะบริโภค Do you know what's the equivalent of one capsule of transfer factor in terms of milk?
รู้ไหมครับว่า1แคปซูล transfer factor เนี่ยมันมีคุณค่าเท่ากับนมเท่าไหร่ Who knows? มีใครรู้บ้าง 45? No, one capsule is equivalent to how many cc of milk? 1แคปซูล transfer factor เท่ากับนมกี่ซีซี 3 liters? Probably average of 2 liters. และโดยเฉลี่ย1แคปซูล transfer factor เท่ากับน้ำนมเหลือง2 ลิตร cc, that's 2 liters, right? 2,000 cc 2,000 So just imagine how much is 1 liter of milk in the supermarket. ลองถามตัวเองนะครับนม1 ลิตร In ที่ Thai ซูเปอ baht, ร์ต that's อน how นี้ much? ในเมืองไทยเนี่ยขวดละเท่าไหร่ How much is 1 liter of milk in the supermarket? 72 บาท 72 baht times 2 liters, that's roughly 140 144 baht. Colostrum only, yes. So that's equivalent to 144 baht per capsule. How much is 1 capsule in Thai baht? นะครับตอนนี้เรา transfer factor เป็นเท่าไหร่ครับในเงินไทย How much? 30 บาท 30 baht. So it would still come out cheaper if you take the capsule rather than drinking 2 liters of milk. เพราะฉะนั้น transfer factor 1แคปซูลราคาประมาณ30 บาทเป็นที่นะครับก็ยังถูกกว่าดื่มนม2 ลิตร 144 บาท And besides, the most important thing is Dr. Tan tells the patient to drink, oh, you should go for the high dose to downgrade the tumor. You take 5 capsules 3 times a day. That's how many capsules? 15 capsules a day. If you take 15 capsules a day, how many liters of milk is that? 30 liters of milk. Can you drink 30 liters of milk in a day? นะครับสำหรับผู้ป่วยที่ป่วยหนักเนี่ยเราอาจจะบอกว่าให้ต้องกินแบบมื้อละ5 เม็ดวันละ3 มื้อนะครับ15 เม็ด15 เม็ดเท่ากับนมเท่าไหร่ครับนม30 ลิตรเรากินไหวไหมครับนม30 ลิตรต่อวัน So if you drink 30 liters of milk, you have more diarrhea. ถ้าคุณดื่มนมไป30 ลิตรต่อวันก็คงต้องนั่งอยู่บนโถส้วมทั้งวัน That's why this one is recommended and this one is no longer recommended. ดังนั้นก็คือว่าทำไมเราถึงแนะนำให้ใช้ transfer factor ในนมวัวและคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เราแนะนำ Because this one only contains pure transfer factor, you can go at high dose. นะครับเพราะว่า transfer factor ของ For Life มี transfer factor ล้วนๆเพราะฉะนั้นกินเท่าไหร่ก็ไม่มีผลข้างเคียง So transfer factor, as I've said, is not a vitamin, not a mineral, not an herb, not an antioxidant, not a hormone, not a drug. It's the most powerful immune product known to science. transfer factor เนี่ยไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่ฮอร์โมนไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่ใช้ได้ผลที่สุดทุกวันนี้ Have you seen transfer factor in the microscope? เคยเห็น transfer factor ในกล้องจุลทรรศน์ไหม Using the electron microscope, this is how it looks like. ในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยนี่คือหน้าตาของ transfer factor It can be divided into 3 segments, segment 1, segment 2, and segment 3. เราสามารถแบ่งมันออกได้เป็น3ส่วนที่1 2 3 So I'll discuss what these segments are for. Segment 1 is what you call the antigen-specific fraction. ส่วนที่1เรียกว่า antigen specific fraction Antigen-specific fraction, this segment is used as a tag. ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่แบบมีป้ายกำกับ I told you a while ago the blue tag attached to the cancer cell. เมื่อกี้เราบอกถึงว่าป้ายสีน้ำเงินที่ติดตัวไว้กับเซลล์มะเร็งจำได้ไหม This is the blue tag attaching to the cancer cell. ไอตัวนี้แหละครับคือป้ายสีน้ำเงินที่ไปติดไว้ที่เซลล์มะเร็ง Without this blue tag attached to the cancer cell, the natural killer cell will not attack the cancer cell. So there should be this blue tag attached to the cancer cell in order for the natural killer cell to identify and attack the cancer cell. ไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่แปะอยู่ที่เซลล์มะเร็งเนี่ยครับมันหมายหัวเซลล์มะเร็งไว้เมื่อเซลล์เพชฌฆาตมาจะได้รู้ว่าไอ้นี่ถูกหมายหัวแล้วลุยฆ่ามัน All of your forehead are black. If I place a blue tag here, oh, you have a blue tag, I will attack you. Oh, you have a blue tag, I will attack you. It's easier for the natural killer cell to identify which one to attack, right? เหมือนพวกเราที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับหน้าผากเราไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเซลล์มะเร็งก็ติดป้ายสีน้ำเงินเอาไว้แล้วเซลล์เพชฌฆาตบนเวทีก็จะลงไปจัดการคนที่มีป้ายสีน้ำเงินติดที่หน้าผาก Second segment is what you call suppressor segment. ส่วนที่2เขาเรียก suppressor segment มีหน้าที่กดการทำงาน It downregulates the immune system. มันมีหน้าที่ปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลงมา Example, asthma. Have you seen asthmatic patient? นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหอบหืดครับที่ต้องหายใจออก Just
just like that. They have difficulty inhalation and they don't have difficulty exhalation. ก็จะมีปัญหาในการหายใจเข้าแต่ไม่มีปัญหาในการหายใจ Why is that so? ทำไมถึงเป็นแบบนั้น It's because the patient who's asthmatic is able to inhale pollen or dust in which the patient is allergic to. เพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็สามารถจะหายใจเอาแบบเกสรดอกไม้ที่เขาแพ้เข้าไป The pollen in which the patient is allergic to will activate the white blood cell in the body, which is called mast cell. เกสรดอกไม้ที่เขาหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ปล่อยเซลล์มาจากประเภทหนึ่งเรียกว่า mast cell. And mast cell will secrete histamine, which will cause bronchoconstriction. That's why patients have difficulty breathing. นะครับ mast cell มันก็จะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมามันก็ทำให้หลอดลมนี่มันบวมขึ้นทำให้เกิดความลำบากในการหายใจ That's why when you have allergy or asthma, what you take antihistamine, right? เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหอบหืดเนี่ยเราก็จะทานยาที่เรียกว่า antihistamine. But if you take transfer factor, because of the suppressor segment, it will tell your white blood cell, do not produce histamine. It's only pollen, it's only dust, it will not kill you. That's why allergic patient or asthmatic patient will have no attacks anymore after taking transfer factor. เพราะฉะนั้นไอ้ suppressor fraction ของ transfer factor มันก็จะไปบอกเม็ดเลือดขาวว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยฮิสตามีนออกมาเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดเขาก็จะไม่มีฮิสตามีนทำให้หลอดลมเขามีอาการอักเสบแล้วก็บวมขึ้นมาทำให้มีอาการหายใจไม่ออกนะครับ The third segment is what we call the inducer fraction. ส่วนสุดท้ายเรียกว่า inducer fraction It creates a general state of readiness. มันก็สร้างให้เกิดอยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมเสมอ Example, ตัวอย่างเช่นนะครับ anybody who had flu before? ผู้คนในนี้เราเคยเป็นหวัดกันมาแล้วใช่ไหม Have you had flu before? เราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่กันมาแล้วใช่ไหมฮะ Oh, very good. How many days are you down in bed when you have flu? ถามตัวเองจำได้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เป็นไข้หวัดใหญ่เราจะนอนป่วยอยู่กี่วัน About a week. A week. 7 days. Well, usually 5 to 7 days or sometimes 3 days if you have good immune system. โดยปก That's ติประ true. มาณ 5-7 วันยกเว้นถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงก็จะสัก 3 วัน Day 0, you're exposed to the flu virus. After 1 day, your cytokines increase. And it's only on the 3rd day your natural killer cell increase. That's the time you get well, usually after the 3rd day. นะครับนี่ก็คือจำนวนวันนะครับในวันที่ 2 ในไซโตไคน์เราเริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วในวันที่ 3 natural killer cell ถึงจะอยู่ใน 3 วันกว่าๆถึงจะอยู่ในช่วงพีคเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาอย่างน้อย 3 วันถึง 5 วันถึง 7 วันในกว่าจะหายจากหวัด But if you take transfer factor, แต่ถ้าเราบริโภค transfer factor เข้าไป on day 0, after exposure of the flu virus, your cytokines increase right away. ในวันแรกที่เรารับเชื้อไข้หวัดใหญ่เข้าไปไซโตไคน์มันก็จะเพิ่มขึ้นทันที So after 1 day, you get well right away. อีก1 วันพอเซลล์เพชฌฆาตมันเริ่มทำงานอาการเราก็เริ่มดีขึ้น It doesn't mean that if you take transfer factor, you will never get sick. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปแล้วเราจะไม่ป่วย You will get sick. เราก็ยังป่วยได้ But if you get sick, แต่ถ้าเราป่วย your recovery will be faster. เราจะฟื้นตัวเร็วขึ้นมาก Just like my daughter, when she goes to school, after coming home from school, she had fever. แล้วเหมือนกับลูกสาวผมนะครับไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนเธอก็เป็นไข้ She would say, Daddy, I have fever. แล้วก็บอกพ่อหนูเป็นไข้ So I gave her paracetamol and more transfer factor to drink. ผมก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ให้ดื่ม transfer factor So she's tired, she just go down to bed. เธอก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ไปนอ The น following morning, when she wake up, เช้าวันลุกขึ้นหลังจากตื่นนอน how are you, J.A.? ถามว่าเป็นยังไงลูก He said, oh, I don't have fever. I want to go back to school. So all my daughters, 0 absent in school. They have perfect attendance. นะครับเช้าวันลุกขึ้นก็ไม่มีไข้แล้วก็ไปโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นลูกๆผมทุกคนไม่เคยขาดเรียนเลย Just like me, used to be, whenever the aircon is so cold, I have colds and cough right away. นะครับเหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาอยู่ในห้องแอร์เวลาไอเย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มน้ำมูกไหลเริ่มไอ But when I take transfer factor, I used to have very severe sore throat with petechiae on the tonsils. นะครับภรรยาผมเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บคอแล้วก็เป็นทอนซิลอักเสบบ่อย But now she doesn't have tonsillitis anymore. ๆแต่ทุกวันนี้เธอไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทอนซิลอักเสบอีกแล้ว So this is a study about secretory immunoglobulin A. นะครับนี่คือการศึกษาเกี่ยวกับการหลั่งอิมมูโนโกลบูลิน This is an antibody found in the saliva. นี่คือเป็นแอนติบอดีที่พบในน้ำลาย The mouth is one of the dirtiest organ in the body. Sometimes you eat, use your hands and place it in your mouth. So bacteria can get in through the
fingers, right? Okay. To the mouth. ปากเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับสิ่งสกปรกเยอะที่สุดบางทีเราบริโภคอาหารเราหยิบอะไรเข้าไปเชื้อแบคทีเรียที่ติดอยู่ในอาหารก็ติดมาที่มือเราแล้วเข้าปาก So the first line of defense in our mouth is our saliva, and it has antibody known as secretory IgA. เพราะฉะนั้นประการด่านแรกที่ป้องกันเราในปากเราเนี่ยมันก็คือมีแอนติบอดีที่เรียกว่า secretory IgA So this study was made to determine whether if you take transfer factor, the more transfer factor you have, is there really more secretory IgA antibody in your mouth? การศึกษานี้เพื่อที่จะค้นหาว่ายิ่งเราทานบริโภค transfer factor มากขึ้นเท่าไหร่เราจะมี secretory IgA มากขึ้นไหม So 24 patients for 2 to 5 weeks took Trifactor and Riovida, and weekly salivary collection of the secretory IgA was done. นะครับก็มีตัวอย่าง 24 คนที่บริโภค transfer factor เป็นประจำหลังจาก 2 สัปดาห์เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับทาน transfer factor trifactor แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 และ 4 ก็ทาน trifactor Riovida Okay, so the blue one is before transfer factor, they measured the secretory IgA, and the red one was after 5 weeks of transfer factor. The red one is the measured secretory IgA after 5 weeks. นะครับสีน้ำเงินก็คือค่า secretory IgA ก่อนที่จะบริโภค transfer factor สีแดงคือค่าหลังจากที่บริโภค transfer factor เป็นเวลา 5 สัปดาห์ Blue before, red after. There was 73% increase in secretory IgA. น้ำเงินก่อนแดงหลังก็ผลปรากฏว่ามีการเพิ่มขึ้นของ secretory IgA 73% Simply translating this before, after, there was more secretory IgA in the saliva. With more antibodies in your mouth, the chances of getting sick is lower. นะครับถ้าให้ดูเป็นภาพเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ความหนาแน่นเท่าไหร่หลังจากนั้นหนาแน่นขึ้นยิ่งมี secretory IgA ในน้ำลายมากขึ้นการที่เราจะเจ็บป่วยติดเชื้อก็จะน้อยลง Statistically, there was significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, and all of them increased after 5 weeks. นะครับโดยสถิติแล้วอย่างน้อยเนี่ยมี95%ที่มี IgA เพิ่มขึ้นใน 2 สัปดาห์แต่ทุกๆตัวอย่างที่เข้ามาทดสอบมี IgA เพิ่มขึ้นหลังจาก 5 สัปดาห์ทุกตัวอย่าง I made this study as a basis for those who want to try transfer factor. It should be a minimum of 5 weeks. นะครับผมใช้การทดลองนี้เป็นมาตรฐานว่าถ้าใครอยากจะดูผลการใช้งาน transfer factor ควรจะบริโภคมันอย่างน้อย 5 สัปดาห์ So if I have tumor which I want to downgrade, สมมุติว่า try it for 5 weeks at high dose. สมมุติว่าผมมีก้อนเนื้อที่ผมต้องการจะลดขนาดมันลงไปก็ทาน high dose ทานเยอะๆเป็นเวลา 5 สัปดาห์ After 5 weeks, I assess the tumor regress, the patient feels better, or the patient has lesser pain, the patient was able to sleep well. These are clinical signs of improvement. นะครับหลังจาก 5 สัปดาห์ผมก็มาดูว่าขนาดของเนื้อร้ายเนี่ยมันเล็กลงไหมผู้ป่วยสามารถบริโภคอาหารได้ไหมความเจ็บปวดลดลงไหมแล้วสามารถหลับได้เป็นปกติ นั่นก็เป็นผลทางคลินิกนะครับผลทางคลินิกที่พิสูจน์ว่าการใช้ transfer factor มันได้ผล If there's no clinical improvement, I tell my patient, since there's no improvement, please stop transfer factor. นะครับ Transfer factor might not be for you. ถ้าทานไป 5 สัปดาห์แล้วไม่มีผลตรวจทางคลินิกว่ามีอะไรดีขึ้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเลิกทาน transfer factor เถอะเพราะ transfer factor อาจจะใช้ไม่ได้ผลกับคุณก็ได้ So I do not force them to take transfer factor if it is not effective for them, because there are really some patients who are not responsive to transfer factor either. นะครับเพราะว่าสำหรับผู้ป่วยบางคนเนี่ยถ้าทานไปแล้วไม่ได้ผลผมก็จะไม่บังคับให้พวกเขากินต่อเพราะมันมีบางคนเหมือนกันที่ร่างกายเขาไม่ตอบสนองกับ transfer factor เท่าที่ควร Okay, next study was on NK cell activity. การศึกษาขั้นต่อไปนี่ก็คือการศึกษากิจกรรมของ NK cell What is NK cell again? NK cell คืออะไรนะครับ Natural killer cell. Okay, everybody's awake now. This was 11 years, 3,624 patients of 40 years old and above. นี่คือการศึกษาที่ใช้เวลาถึง 11 ปีกับตัวอย่างผู้ใหญ่ 3,624 คนที่อายุเกิน 40 Result: high NK cell activity. The risk of cancer is low. นะครับผลก็คือว่า NK cell activity หรือประสิทธิภาพ NK cell หรือกิจกรรมของ NK cell เพิ่มขึ้นแล้วความเสี่ยงของมะเร็งต่ำลงมากที่สุด But if the NK cell activity is low, the risk of cancer is high. แต่ถ้า NK cell activity หรือกิจกรรมของ NK cell มันต่ำลงเนี่ยความเสี่ยงของมะเร็งก็สูงขึ้น This is the reason why a lot of patients now have cancer. Cancer is increasing in incidence because a lot of patients have
low NK cell activity. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยมะเร็งมีเยอะมากเพราะว่าผู้คนปัจจุบันนี้เนี่ยมี NK cell activity ค่อนข้างต่ำ If I were to follow, I would want all of you to have low NK cell activity so that I will have more patients. นะครับถ้าผมคิดแบบเห็นแก่ตัวผมก็อยากให้ทุกๆคนมี NK cell activity ต่ำๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เป็นผู้ป่วยมะเร็ง Who among you wants to have high NK cell activity? ใครอยากจะมี NK cell สูงๆบ้าง Good. Those who did not raise your hand, you will become my patient. คนที่ไม่ได้ยกมืออีกหน่อยก็มาเป็นคนไข้ผมขอบคุณครับ So percentage increase activity of NK cell. Those who took regular transfer factor increase your NK cell activity by 103 to 204%. นะครับเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของ NK cell activity เนี่ยคนที่ทาน NK cell ทาน transfer factor regular ก็เพิ่มขึ้น103กับ204% The advanced trifactor 283% increase in NK cell activity. advanced trifactor เนี่ยก็เพิ่ม NK cell activity 283% And the best product, the plus 437% increase in activity. แล้วตัวที่เจ๋งที่สุดคือ plus นะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ NK cell ได้437% Interleukin 2, that is the injectable Baficode that I was talking about, 5,000 per injection, that's probably increasing 389% in activity. interleukin 2 นี่ก็คือตรงที่บัฟฟิโซนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับครั้งละ 5,000 เหรียญ150,000เนี่ยก็เพิ่มได้แค่300กว่า%. This is a study by the Journal of American Nutraceutical Association, 7 years, done on more than 400 ingredients. นี่คือการศึกษาของ Journal of American Nutraceutical Association กว่า 400 ผลิตภัณฑ์นะครับ Here are the top 8 ingredients. นี่ก็คือ1 ใน 8 top 8 นะครับ top 8 Have you heard of noni juice before? รู้จักน้ำลูก That's why it's very low. น้ำลูกยอให้ได้ 15% Do you have product? In the Philippines, it's very famous. Forever Living, their product contains a lot of aloe vera. ในฟิลิปปินส์มีบริษัทที่ชื่อ Forever Living นะครับเขามี product ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากว่านหางจระเข้ Oh, it's only 15%. ก็มีแค่ 15% ทำให้แค่ 15% Beyond compare the other products, our trifactor advance is 283% and the plus is เมื่อ 437%. เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย trifactor advance ของเราให้ 283% และ plus 437% Once again, does this translate to better activity of the natural killer cell indeed? นั่นหมายความว่ามันทำให้มี NK cell activity ดีขึ้นใช่ไหมครับ So this Russian, Dr. Kishilevsky, made a study on the anti-tumor cytotoxic, meaning killing effect of the natural killer cells. ดร. คายซิเลฟสกี้นี่ก็ศึกษาผลการทำหน้าที่ของ killer cell. What Dr. Kishilevsky did was, he put these tumor wells, he put 60,000 natural killer cells in each of these wells. 60,000 natural killer cells each. ก็ในหลุมทดลองนี้ครับเขาใส่ NK cell เข้าไปในแต่ละหลุมเนี่ย 60,000 เซลล์ And then he add transfer factor regular in this well, transfer factor advance in this well, plus in this well, and interleukin in this well. The different wells have different activity. นะครับแล้วก็เขาก็ใส่ transfer factor advance plus และ interleukin เข้าไปในแต่ละเซลล์ต่างๆกัน Then he placed the tumor cells or the leukemia cells, 30,000 on each of these wells. แล้วเขาก็ใส่เซลล์ลูคีเมียสัก 30,000 เซลล์เข้าไปในแต่ละเซลล์ที่ว่า After 48 hours of incubation, they will measure how many leukemia cells are killed. หลังจาก 48 ชั่วโมงเขาก็มาวัดว่าไอเซลล์ลูคีเมียจำนวนเท่าไหร่ที่ถูกกำจัดออกไป So after 48 hours of incubation, percent of natural or the cancer cells killed are the following. นะครับหลังจาก 48 ชั่วโมงก็คืออัตราของการที่เซลล์มะเร็งถูกฆ่าไปดังนี้ครับ Using the regular transfer factor, half of them are killed after 48 hours of incubation. transfer factor classic เนี่ยหลังจากตรงนั้นเนี่ยเซลล์จะถูกฆ่าทิ้งไป 55% Our advance killed 69% of the tumors after 48 hours of incubation. advance สามารถจัดการได้ 69% But look at the plus. 97% killed after 48 hours of transfer incubation. factor plus สามารถกำจัดเซลล์ลูคีเมียทิ้งได้ถึง 97% That's how effective it is. นั่นก็คือประสิทธิภาพของมันนะครับ Because of this study, it is now a law in Russia that transfer factor is available in their hospital pharmacy. จากผลการศึกษานั้นทำให้ในรัสเซียเนี่ยมีกฎหมายอนุญาตให้ใช้ transfer factor รักษาผู้ป่วยมะเร็งในโรงพยาบาลได้ Would you like also that it's available in the pharmacy in Thailand? อยากให้มันมีในร้านขายยาในเมืองไทยไหมครับ Oh, you're knocking your head. If it's available in pharmacy in
your hospital, you won't have business anymore because the pharmacy will have the business. You won't have direct selling ระยะ business หน้า anymore. เห็นด้วยนะทำเป็นว่าไปนะครับถ้ามีขายตามร้านขายยาแล้วเราจะหากินยังไง It's also available in the PDR, Physician's Test Reference in the US. transfer factor ถูกตีพิมพ์ใน PDR ด้วยนะครับในสหรัฐ So now I'll be talking about evidence-based. Is there really evidence that transfer factor is effective? เราพูดถึงหลักฐานการพิสูจน์ทางการแพทย์เนี่ยเรามีผลหลักฐานพิสูจน์ไหมครับ We doctors, before we write a prescription in our prescription pad, ในฐานะแพทย์เนี่ยก่อนที่เราจะเขียนใบสั่งยา it has to be evidence-based, meaning it is based on scientific testing that it is effective. เราต้องมีหลักฐานพิสูจน์ประสิทธิภาพกันก่อนนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีหลักฐานยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช้แล้วได้ผลจริง When a new drug is discovered, it is tested on 1,000 patients taking the drug and 1,000 patients taking placebo. Placebo meaning there is no drug component, it is just powder capsule. เวลาเขาค้นพบยาใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะทดสอบกับผู้ป่วย 1,000 คนนะครับด้วยยาตัวนี้และอีก 1,000 คนก็เป็น placebo ก็เป็นยาลงเป็นแป้งใช่หรือเป็นแป้งเป็นน้ำตาล And after 1 month or so taking the drug, they will measure, oh, this is really indeed effective. That's the time they will say that it is effective. หลังจากทดสอบไป1 เดือนเขาก็จะมาวัดดูว่าประสิทธิผลมันเป็นยังไง There are now, it's not 11, but already 15 doctors in the advisory board. You know Dr. Kalmakosnad, he was here last June, right? นะครับตอนนี้ใน advisory board เรามีอยู่ 15 ท่านแล้วนะครับดร. มาคอสก็เพิ่งมาเมื่อเดือนมิถุนายน Two of them are even oncologists, Dr. Townsend and Dr. Guest. ดร. Townsend กับดร. Guest นี่ก็เป็นแพทย์มะเร็งเช่นกัน So now, talking about levels of evidence, level 1 evidence meaning randomized controlled trial or RCT. นะครับระดับของหลักฐานที่ปรากฏนะครับระดับที่1ก็คือ RCT randomized control trial ก็คือว่าเกิดผลขึ้นจากตัวอย่างที่เราควบคุม When a scientist will test a drug on 1,000 patients, when I say RCT, the one who made the research does not know which patient is taking which drug. นะครับในวงการแพทย์เนี่ยเวลาเราทำการทดสอบเนี่ยเวลาเราพูดถึง RTC เนี่ยผู้ป่วยไม่รู้เลยว่าตัวไหนเป็นยาไม่ใช่ยา Because there's a little bias if the researcher knows which patient is taking which drug. Oh, you're taking the drug. Oh, that's effective. Oh, you're taking the placebo. That's not effective. ผู้วิจัยเองก็ไม่รู้นะครับว่าคนไหนใช้ยาจริงคนไหนใช้ยาหลอกเพราะฉะนั้นถ้ามีใช้ยาถ้าเขารู้เนี่ยมันจะเกิดการเข้าข้างกันทันทีแต่ถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาจะวัดผลได้จริงๆ But if it is randomized, the researcher doesn't know which patient is taking which drug, so there is no bias. แต่ถ้าเป็นการสุ่มลงไปเนี่ยผู้วิจัยเองก็ไม่รู้ว่าใครใช้ยาจริงใครไม่ได้ใช้ยา So that is level 1. If it is level 2, it is not randomized, meaning the researcher knows which patient is taking which drug. ในระดับที่2คือ non-RTC เนี่ยคือนักวิจัยเนี่ยจะรู้แล้วว่าใครใช้ตัวไหน Level 3 meaning expert opinion. I'm an expert, so I would say you take the drug because that's effective. นะครับระดับที่3ก็คือเป็นความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญก็คือสมมติผมเป็นผู้เชี่ยวชาญผมก็บอกว่าทานตัวนี้เพราะผมรู้ว่ามัน Your ใช้ neighbor who took the drug and found it to be effective, that's just based on personal testimony. เพื่อนบ้านเราที่ใช้ตัวนี้แล้วได้ผลมันก็เป็นผลประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น Categories of recommendation, supposing there are 10 doctors making the drug, 75% of them agree that the drug is effective, that's category A. ถ้า category A หมายถึงว่าสมมติว่ามีหมอ10 คนแพทย์10 คนใช้ยานี้อยู่แล้วถ้า 75% เห็นด้วยว่ามันได้ผลเราเรียกว่า category A. Category B is controversial. category B ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ controversial. And do not take the drug if it is category C because it is not effective. ถ้าข้อ3 category C ก็คือไม่เห็นด้วยเพราะอย่าไปใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผล When a new drug is discovered, they try it in the laboratory. That's what you call phase 1. นะครับเวลายาตัวใหม่ถูกค้นพบเนี่ยเขาก็จะทดสอบมาในห้องแลบ phase 1 After it is effective in the laboratory, they try it on animals, dogs, cats, rats. That's phase 2, animal study. ในเฟสที่2เนี่ยเมื่อหลังจากได้ผลในห้องแลบ in vitro มาแล้วเนี่ยเฟสที่2เขาก็จะไปทดสอบกับสัตว์ After which they try it on human study, and that is phase 3. หลังจากทำกับสัตว์ทดสอบกับสัตว์ไปแล้วเนี่ยก็จะมาที่เฟส3ก็คือทำการทดสอบกับมนุษย์ So the study that we're looking for is level 1, category A, and phase 3 study. นะครับเพราะฉะนั้นผลวิจัยที่เราต้องการก็คือ1 category 1นะครับ category A level 1 แล้วก็เฟส3 Who are first timers here? ใครเป็นคนที่มาวันนี้ครั้งแรกบ้างได้ยินฟังครั้งแรก
All of you are already members of For Life. พวกเรานี่เป็นผู้จำหน่ายหมดแล้วใช่ไหมครับ Nobody is just afraid to raise their hand. ไม่ต้องกลัวนะครับยกมือไม่เสียอะไร Thousands have already used transfer factor and found it to be effective. Question: Is there anybody who should not be given transfer factor? คำถามก็คือว่ามีคนนับพันที่ใช้ transfer factor แล้วได้ผลคำถามก็คือว่ามีใครไหมที่ไม่ควรจะได้รับ transfer factor Do you know who should not be given transfer factor? รู้ไหมครับว่าใครที่ไม่ควรบริโภค transfer factor So some of you already know. Some doctors do not want to give transfer factor นะครับหมอบางคนก็ไม่ได้อยากให้ transfer factor กับผู้ป่วย because if patients get well, we don't have patients anymore. ถ้าผู้ป่วยดีขึ้นก็ไม่มีผู้ป่วยให้รักษาก็ไม่มีจะกิน I made the same lecture 2 years ago in a hospital. เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็บรรยายเรื่องนี้ในโรงพยาบาล All my audience are all doctors. ผู้ฟังของผมเป็นหมอหมดเลย And one of the doctor who's a family med physician, แล้วก็หมอหนึ่งคนในนั้นก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน she has this 8-year-old patient who goes to her admitted in the hospital every month. เธอมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ8 ขวบซึ่งไปหาเธอแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุกเดือน Admitted because of acute exacerbation of asthma. นะครับที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการของโรคหอบหืดอย่างรุนแรง After my lecture, she added transfer factor as a treatment for her asthmatic patient. หลังจากฟังผมเนี่ยเธอก็เริ่มเพิ่มให้ผู้ป่วยได้กิน transfer factor เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งการรักษาโรคหอบหืด The next time I saw her, she said me, "Oh Alex, you're bad. Look at my patient. She did not come back to me anymore." ครั้งต่อไปเธอเจอผมบอกอเล็กซ์คุณแย่มากเลยคนป่วยคนนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มาหาเราอีกแล้ว The patient did not have asthmatic attack, and the grandmother went to For Life office to buy a lot of transfer factor. She said it's cheaper rather than being admitted in the hospital. นะครับคนป่วยนั้นก็ไม่ได้ต้องมาหาหมอต้องมาเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเพราะเกิดอาการหอบหืดเฉียบพลันไม่มีแล้วเพราะคุณย่าแทนที่จะมาซื้อจากคุณหมอใช่ไหมครับก็ไปที่ออฟฟิศ For Life แล้วก็ซื้อของ For Life ซึ่งราคาถูกกว่าซื้อจากโรงพยาบาล Yes, that's true. We may have lose some patients. As a matter of fact, I have one male patient who is undergoing chemotherapy. จริงอยู่นะครับว่าเราอาจจะต้องสูญเสียคนไข้ไปบ้างโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่กำลังรับเคมีบำบัด The wife of the patient had a parotid tumor here. ภรรยาของผู้ป่วยนั้นก็มีเนื้องอกมีมะเร็งที่แก้ม Since the husband is undergoing chemotherapy, I gave transfer factor plus to the husband. เพราะว่าสามีเนี่ยมาทำเคมีบำบัดผมก็เลยแจกจ่าย transfer factor plus ให้กับสามี I do not know that the wife was also taking secretly the transfer factor of the husband. ผมก็ไม่รู้หรอกว่าภรรยาแอบเบมของสามีไปกินด้วย After 1 month, the wife came to me, "Look at my tumor, it's gone." หลังจาก1 เดือนภรรยากลับมาก็มาบอกดูสิเนื้องอกก้อนเนื้อตรงนี้มันไปแล้ว And definitely, I told them, "Okay, I won't operate on you anymore." เพราะฉะนั้นผมก็บอกโอเคละผมก็ไม่ผ่าตัดแล้วตอนนี้ Because of that, I lost operation because of transfer factor. เพราะว่า transfer factor เนี่ยผมก็เลยอดได้ค่าผ่าตัดอันนั้น But the wife was very happy because she was not operated and she referred more patients to me. แต่ภรรยาคนนั้นก็มีความสุขมากเพราะว่าเธอไม่ต้องผ่าตัดเธอก็เลยส่งคนไข้มาให้ผมอีกเยอะแยะไปหมด So the same question, which patient should not be given transfer factor? คำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วผู้ป่วยคนไหนล่ะครับที่เราไม่ควรให้ transfer factor Transfer factor cannot be consumed by organ transplantation. นะครับ transfer factor เนี่ยไม่ควรจะให้ผู้ที่มีการเปลี่ยนอวัยวะบริโภค So you might have known some kidney transplantation. Where does the kidney come from? Other patient. เราอาจจะรู้จักผู้ป่วยบางคนนะครับที่มีการเปลี่ยนไตนี้มาจากคนอื่น After the patient received the kidney from other patient, หลังจากผู้ป่วยคนนั้นได้รับไตจากคนอื่นมาแล้วเนี่ย the transplant surgeon will give immunosuppressive drug. นะครับศัลยแพทย์ก็จะให้ยาที่กดภูมิเอาไว้ It is intention so that the immune system will be suppressed. It will not reject the transplanted kidney. มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันนั้นถูกกดเอาไว้เพื่อที่ร่างกายจะไม่ปฏิเสธอวัยวะที่เอาไปใส่
And here you are being a good Samaritan or good neighbor, good friend. Oh, you should take transfer factor. It's very good for you. แล้วด้วยความปรารถนาดีของเรานะครับอยากให้เขามีสุขภาพดีก็ไปแนะนำ transfer factor ให้เขาทาน And the patient, being a good friend, took the transfer factor. แล้วผู้ป่วยก็เป็นเพื่อนที่ดีเชื่อเราอีกก็กิน transfer factor เข้าไป After taking the transfer factor, the immune system gets activated and recognizes that the kidney is foreign and rejected the kidney. หลังจากทาน transfer factor เข้าไปแล้วภูมิคุ้มกันก็ตื่นตัวขึ้นมาใหม่เราค้นพบว่าให้ตายหาไตนี่ไม่ใช่ของกูมันก็เริ่มปฏิเสธ So whose fault is it? แล้วตกลงแล้วเป็นความผิดของใครครับ So please don't give it to organ transplant for that matter, kidney transplant, liver transplant, bone marrow transplant, because they are given immunosuppressive drugs. นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับถ้าไปเจอผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะมาไม่ว่าจะเป็นตับเป็นไตเป็นไขกระดูกเนี่ยอยากให้ transfer factor กับเขา But mind you, a lot of these patients die from severe sepsis or severe infection. นะครับแต่ผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนอวัยวะไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตจากการติดเชื้ออย่างรุนแรง The immunosuppressive drug will suppress the immune system, and a lot of them is very prone to sepsis or infection. นะครับเพราะว่ายากดภูมิเนี่ยมันจะกดภูมิคุ้มกันเขาไว้แล้วพวกเขาก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างรุนแรงค่อนข้างมาก You have a question, sir? มีคำถามไหมครับ เท่าที่อ่านใน PDR ก็บอกว่ายังไม่มีการวิจัยชัดเจนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วท่านไม่น่าใช้ทรานสเฟอร์เตอร์ He read from the PDR and stated that there's no clearly indicated study saying that administration of transfer factor is not recommended for organ transplant. Yes, there is no, but it is better to stay safe. ถึงแม้ว่าจะไม่มีการระบุไว้ในนั้นนะครับแต่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า Otherwise, if you give it and the organ transplant gets rejected, the patient will blame it on you. เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ไปแล้วร่างกายเขาปฏิเสธอวัยวะที่เปลี่ยนถ่ายเข้าไปเนี่ยพวกเขาโทษเราอยู่ดี So it's better to play safe. เพราะฉะนั้นเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า Does that answer your question, sir? ตอบคำถามไหมครับ Okay, thank you. ตลอดชีวิตแล้วป่ะครับที่ทานไม่ได้ For the rest of their life As long as they're taking immunosuppressive drug because of their kidney transplant, definitely for the rest of their life. Unfortunately, they cannot take transfer factor. ตราบใดที่ยังทานยากดภูมิอยู่นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยก็คือตลอดชีวิตครับ So kidney transplant patient cannot be your customer. เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนถ่ายไตมาแล้วเป็นลูกค้าเราไม่ได้ แล้วคนที่ตั้งครรภ์อยู่ครับ What about pregnant women during pregnancy Can a pregnant woman drink milk? คนเป็นตั้งครรภ์ดื่มนมได้ไหมครับ Definitely yes. Transfer factor comes from milk, so it says yes. ก็ถ้าผู้หญิงสตรีที่มีครรภ์นะครับทาน transfer factor ได้เพราะถ้าเธอดื่มนมได้เธอก็ทาน transfer factor ได้ So pregnant women transfers immunity to the baby through the milk. แต่ผู้หญิงที่มีครรภ์เนี่ยในที่สุดเธอก็จะต้องส่ง transfer factor ให้ลูกผ่านน้ำนมของเธอเอง You'll notice that pregnant women taking the transfer factor Rio Vida or the Plus will have more milk and the baby is even healthier. สังเกตเลยนะครับถ้าผู้สตรีที่มีครรภ์เนี่ยทาน transfer factor plus ทาน Rio Vida ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยจะให้น้ำนมมากขึ้นแล้วก็จะมี transfer factor ให้ลูกมากขึ้นลูกที่เกิดมาก็จะเติบโตขึ้นมามีสุขภาพที่ดีขึ้น Is your label here restricted with not restricted to pregnant women? Yes Just the same in the Philippines. นะครับ It's also placed there that it is restricted for pregnant women because they don't have study. นะครับ The same in the Philippines. ฉลากในฟิลิปปินส์ในประเทศไทยเหมือนกันเพื่อเด็กสตรีมีครรภ์ห้ามบริโภคอย่างอื่นก็ไม่ต้องควรมัน But practically we know that this is safe for pregnant women. นะครับแต่โดยวิทยาศาสตร์แล้วเรารู้ว่ามันปลอดภัยที่สตรีมีครรภ์จะบริโภคได้ ที่เมื่อกี้บอกว่าปลูกถ่ายไตใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนถ่ายในโบนแมโลเนี่ย ไขกระดูก บางทีมันไม่ต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยครับอาจจะผ่านไป5 ปี 10 ปีนะครับพอจะทานได้ไหมของคำถามที่1นะครับคำถามที่2ถ้าทานไม่ได้ แล้วเราไปทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นที่เพิ่มอิมมูนเหมือนกันแต่ไม่ใช่มาจากเนี่ยครับทานเฟอร์แฟกเตอร์เนี่ยมีผลเสียไหม Okay. For bone marrow transplantation, don't need to take immunosuppressor forever, like to take for 3 years, 5 years, then the doctor stop immunosuppressor. Can they take the transfer factor? If not, what if they take other products, other supplements that boost immune activities? Would it do any harm to the patient?
As long as the patient has already stopped the immunosuppressive drug, they can take transfer factor. ตราบใดที่ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ให้หยุดยากดภูมิไปแล้วสามารถทาน transfer factor ได้ Okay, let's go to the first study. กับมอง question หมายความว่าเราไม่ควรใช้ทรานสเตอร์ในขณะที่ใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ใช่ไหมครับ That means we should not use transfer factor while being administered steroid. Steroid, yes, you can. กับ steroid ใช้ได้ It's even anti-inflammatory. It can enhance the effect of the anti-inflammatory agent of the steroid. นะครับมันสามารถช่วยลดอาการอักเสบของสเตียรอยด์ได้ครับ ผู้ป่วยที่ฟอกไตนะคะ What about patient who undergo a dialysis? Very good. Give transfer factor, trifactor advance. ดีมากครับให้ transfer factor advance I have some patients undergoing dialysis, and after a few months of taking transfer factor advance, the patients start urinating, and she did not have dialysis anymore. ก็ผมก็มีผู้ป่วยนะครับที่จำเป็นต้องฟอกไตเป็นประจำแล้วหลังจากให้บริโภค transfer factor advance ประมาณ 2 เดือนเธอก็สามารถถ่ายปัสสาวะได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปฟอกไตอีก เอาไปแคปซูล The usual dosage, I'll talk about the dosage in the last part. เดี๋ยวในส่วนสุดท้ายจะพูดว่าจะเล่าให้ฟังว่าจะทานเท่าไหร่นะครับ Now let's go to the first study, although it's only level B category, level 2 category B, TB patient. เราไปดูในการศึกษาเลเวล 2 category นะครับผู้ป่วยวัณโรค Is TB prevalent in Thailand? เมืองไทยยังมีวัณโรคอยู่ใช่ไหมยังมีครับ No, you see babies with TB, children with TB, you just palpate the neck area. If you palpate lymph node here, that's primary complex TB. นะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยถ้ายังมีวัณโรคอยู่ให้ดูในเด็กนะครับจะมีตรงที่คอ Elderly patient, they have weak immune system, they're also very prone to TB. สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถติดเชื้อวัณโรคได้ง่าย Mind you, TB is very contagious. I am TB patient here, I just cough one and all of you will already be infected. เชื้อวัณโรคนี้ไปเนี่ยคุณอาจจะติดได้ทั้งห้อง According to Dr. Fabre et al., it is effective in treating TB patient. ดรฟาเบรนี่ก็เป็น transfer factor ที่สามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งวัณโรคได้ Complicated measles. นะครับมีโซ่นี่คืออะไรโรคหัด You've seen measles patient, babies. เคยเห็นเด็กที่เป็นโรคหัดนะครับเด็กออกหัด Once it becomes complicated, a lot of babies die from severe measles complication. หลังจากโรคหัดที่ถ้าเป็นมากๆแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ Measles is caused by what? Virus, bacteria, or fungi? นะครับโรคหัดที่มาจากอะไรครับเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรา Very good. It's caused by virus. นะครับเป็นไวรัสนะครับ In the Philippines, during the rainy season, ในฟิลิปปินส์ในช่วงฤดูฝน one very notorious virus is particularly dangerous. It is carried by a mosquito. I don't know if you have it here. It's called dengue. นะครับก็ You also ไข้เลือดออก dengue? นะครับไวรัสเชื้อไวรัสไข้เลือดออก Oh, good. We have the same problem. It's rainy season. ฤดูฝน Dengue is prevalent. ไข้เลือดออกก็ระ It's บาด carried by this mosquito. นะครับจาก So once you see dengue patient, your friend relatives who have dengue, the platelet starts to go down. ถ้าเราเจอผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกนะครับเม็ดเกล็ดเลือดก็จะเริ่มลดลง Please give transfer factor plus right away, and you'll see the platelet go up. เราแนะนำให้บริโภค transfer factor plus ทันทีเราจะเห็นเลยว่าเกล็ดเลือดมันจะเพิ่มขึ้น Do not wait till the patient is already bleeding severely. It's already in the ICU. The patient will definitely die. อย่ารอจนกระทั่งผู้ป่วยเริ่มเลือดออกนะครับแล้วก็ต้องเข้า ICU อีกไม่นานก็จะ Start transfer factor while the platelets still going down. เริ่มให้ transfer factor ในขณะที่เกล็ดเลือดกำลังเพิ่งเริ่มจะตก So transfer factor is particularly effective in viruses. transfer factor เนี่ยจะใช้ได้ผลมากๆในกรณีที่เป็นเชื้อไวรัส CVD stands for cardiovascular disease. CVD ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจ How does this happen? มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ The number one killer is not cancer, but it's heart attack. Heart attack. ฆาตกรหมายเลข 1ไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่เป็นโรคหัวใจวาย And the cause of heart attack is actually infection of the inflamed arteries. สาเหตุของหัวใจวายเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อของหลอดเลือดที่อักเสบ And the 6 most common microbe associated with cardiovascular disease is cytomegalovirus, hepatitis A virus, herpes simplex virus 1 and 2, chlamydia pneumoniae, and H. pylori.
เหล่านี้ก็คือว่าเชื้อโรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดหลอดเลือดและหัวใจนะครับ Cytomegalovirus Hepatitis B Herpes simplex viruses วัด1 กับ 2 Chlamydia Pneumonia แล้วก็ Pylori If you take transfer factor, you will prevent this infection and you will prevent infection of the inflamed arteries and you will prevent heart attack. ถ้าเราทาน transfer factor ไปเราจะสามารถสกัดกั้นเชื้อเหล่านี้ได้ แล้วก็ไปหยุดยับยั้งไม่ให้เกิดการติดเชื้อ แล้วไปยับยั้งไม่ให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดแล้วทำให้ลดการเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ Have you heard of dementia? เคยได้ยินคำว่า dementia ไหมครับ What is dementia? dementia นี่คืออะไร Senile, เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ forgetfulness. เริ่มหลงลืม ความ Yes. จำเสื่อม I can tell you a story. There was a doctor, husband and wife in our country. ผมเล่าให้ฟังมีแพทย์คู่หนึ่งสามีภรรยา The male doctor was driving. คุณหมอผู้ชายก็กำลังขับรถ In the parking lot, the wife, also a doctor, came down and said, "Okay, you may do like that." นะครับแล้วคุณภรรยาก็ลงมาจากในลานจอดรถก็ลงมาแล้วก็โบกรถให้สามี Afterwards, the car went to the home. หลังจากเสร็จแล้วรถก็กลับไปที่บ้าน The husband called the wife, "Where are you? Why are you not at home?" ภรรยาก็โทรคุณหมอก็โทรไปหาภรรยาถามว่าเธออยู่ไหนทำไมยังไม่อยู่บ้าน The wife said, "You crazy? You left me in the parking lot." ภรรยาเขาบอกว่าเธอเป็นบ้าเหรอเมื่อกี้โบกให้ The ถอยรถ husband แล้วก็ forgot ทิ้งเอาไว้ที่นั่น that the husband forgot that the wife was doing like that. คุณหมอสามีลืมไปว่าเมื่อกี้คุณภรรยาเขาลงไปโบกรถให้ถอยออกมาได้ก็ขับกลับบ้าน We were in the airport one time with the husband, and the husband was standing alone in the trolley of the luggage in the airport. วันหนึ่งผมไปอยู่ที่สนามบินนะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนดูไอ้สายพานที่เอากระเป๋ากลับขึ้นมา I approached him and I went, "Why are you standing there for so long?" ผมก็เดินเข้าไปถามว่าทำไมยืนอยู่ตั้งนานหากระเป๋าไม่เจอ He told me he forgot which bag he carried. เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาเอากระเป๋าไปไหนมา Maybe after a long time they will be facing each other, husband and wife, and they will say, "Who are you?" บางทีสักวันหนึ่งสามีภรรยามาเจอกันแล้วถามว่าคุณเป็นใคร I hope it does not happen to you with dementia and Alzheimer's disease. ผมหวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นกับพวกคุณนะครับดิเมนเชียกับโรคอัลไซเมอร์ And the main cause is actually infection that may cause neurodegenerative disease. Simply to say, infection of the brain can cause dementia. สาเหตุก็คือการติดเชื้อในสมองนะครับซึ่งมันจะสามารถทำให้เกิดความเสื่อมของเส้นประสาท So if you take transfer factor that prevents มะเร็งทรวงอกนี่ค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างมากผมมีผู้ป่วยมะเร็งทรวงอกบางคนที่อายุเพียง 18 ปี Do you know what's the cause of breast cancer? รู้ไหมครับว่าอะไรคือสาเหตุของมะเร็งทรวงอก One of the major risk factor of breast cancer is actually, I would say hormone related. It's early menarche. นะครับ Menarche means first day of menstruation. นะครับสาเหตุหนึ่งของการที่เป็นมะเร็งทรวงอกเนี่ยมันแน่นอนครับมันคงจะเกี่ยวกับฮอร์โมนก็คืออาจจะเกี่ยวกับการที่เด็กผู้หญิงสมัยนี้มีประจำเดือนไวขึ้น Who's the oldest woman in the crowd? ใครในห้องนี้อายุมากที่สุด Senior citizen สุ here. ภาพสตรีที่อายุสูงสุดช่วยยกมือหน่อยครับใครจะกล้ายก They're all 15 50s, I heard 50s or 60s. Anybody 60s? and they say they're all 15 15s. When was your first day of menstruation? At what age? แล้วตอบดีครับตอนในยุคของเราเนี่ยในยุคนั้นเราเริ่มมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ท่านที่อายุเหลือน้อยหน่อย 15 15 17 13. 13 15, 15, 16, 17. That is the age of menstruation before. But now, look at our little daughter, little girls. What is the age of menstruation now? นั้นเมื่อก่อนนี้อายุเด็กผู้หญิงมีประจำเดือน 13 14 15 16 ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ 10 11, 12. 10 ขวบ 11 ขวบ 12 ขวบ Why is that so? Did God make it that way? ครับทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับมันเกิดอะไรขึ้น Within just one generation, before their menstruation is 15, 16, 17, but now it is
9, 10, 11. แค่ช่วงอายุคนเดียวทำไมวัยของเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วขึ้นทำไมมันเกิดอะไรขึ้นครับในช่วงหนึ่งอายุคนที่ฝากของฟู้ด From food ของ maybe. ฟู้ดอาจจะเป็นไปได้ครับ Are you fond of chicken, fried chicken? ชอบไก่ทอดไหม Oh, very delicious fried chicken. In the Philippines, we have Jollibee, just like a major competitor of McDonald's. นะครับที่ฟิลิปปินส์ชาลิบี They have this, they call it chicken joy, oh, very delicious. The skin is so crispy. นะครับที่ฟิลิปปินส์นี่ก็จะมีไก่ทอดที่แบบหนังกรอบ Used to be we grow chicken how many days? 120 days. เมื่อก่อนนี้เวลาเราเลี้ยงไก่กว่าจะโตเนี่ยไก่บ้านใน120 วันใช่ไหมครับ But now the chicken, we give hormones, we give antibiotics, we give food enhancers. We grow chicken how many days? 1 month, 30 days, แต่ปัจจุบันเนี่ย 45 days. ไก่ที่เราเลี้ยงในฟาร์มเนี่ย30 วันครับใส่ฮอร์โมนใส่ยาเร่งโตอะไรต่างๆ The latest I heard, even 18 days, they can grow adult chicken by giving injections of hormones. ปัจจุบันนี้ได้ยินมาว่าเลี้ยงไก่ให้โตเต็มที่พร้อมจำหน่ายเชื่อจำหน่ายใน18 วันก็ทำกันแล้วครับ So the chicken becomes the fried chicken, ไก่พวกนี้ก็ไปเป็นไก่ทอด and your cute little girl ate the chicken. แล้วก็ลูกรักของเราก็กินไก่ทอด So the hormones get into the system of this cute little girl, ฮอร์โมนก็เข้าไปในระบบของลูกๆของเรา and this cute little girl becomes adult very quickly. แล้วลูกๆของเราก็กลายเป็นเด็กที่โตเร็วกว่าวัย And because of that, early menarche or early menstruation is a risk for breast cancer. ด้วยเหตุนี้เป็นสาเหตุให้พวกเขามีประจำเดือนเร็วกว่าปกติก็เป็นต้นเหตุให้เกิดมะเร็งเต้านม That's why breast cancer is increasing nowadays. นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมมะเร็งเต้านมจึงเติบโตเร็วมาก What about melanoma? Do you know what is melanoma? ๆเมลานอมรู้จักไหมครับ Cancer of the skin. What is in the skin? The blood dot in the skin. นะครับจุดดำๆที่เกิดบนผิวเนี่ยมะเร็งผิวหนัง Melanin from the word melanin. Mole. Mole. นะครับพวกเม You ลา have นิน a ก็ mole คือ in your face? โมดิฟายเฟยได้ไหมฮะ You have a mole in your face? Yes. Not much. I don't see You face the mirror every day, right? Cancer of the mole is what you call melanoma. นะครับพวกเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นจากตัวพวกไฝพวกอะไรพวกนี้เขาเรียกเมลานิน Among Asians, it might not be that prevalent, but among Americans, it's very prevalent. คนเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ I'll คน teach ตะ you วันต how ก to diagnose melanoma. เดี๋ยวจะสอนว่าจะวินิจฉัยมะเร็งผิวหนังยังไง A mole is perfectly round most of the time. ถ้าปกติเนี่ยไฝมันก็จะกลมปกตินะครับ A, B, C of melanoma. นะครับ1 2 3 ABC เกี่ยวกับมะเร็ง A for asymmetry. When you slice the melanoma in half, it should be symmetrical. A for asymmetrical, meaning to say it is not equal in both sides. นะครับ A ก็คือ asymmetric คือ2ข้างถ้าเราผ่าครึ่งแล้วมันไม่เท่ากัน Just like this one. มันก็อันนี้ครับ You cut this into half. เรา Is it symmetrical? This is asymmetrical. ขีดเส้นผ่ากลางเราดูว่าทั้งซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันไหมรูปนี้มันไม่เท่ากันถ้าเราขีดเส้น B for borders. Look at the borders. A B for mole borders. is perfectly round, but this one has irregular borders. นะครับถ้าเป็นไฝเนี่ยมันจะกลมใช่ไหมครับแต่นี่มันเป็นมะเร็งผิวหนังมันจะไม่กลมมันจะลักษณะเส้นขอบมันจะหยับ C for color. Look at the color. This is black, and this one is light brown. It's not perfectly one color. ๆนะครับ C ก็คือสีครับ color ดูนะครับว่ามันมีสี2สีตรงนี้ค่อนข้างจะสีน้ำตาลออกดำเข้มที่เหลือออกน้ำตาลอ่อน This is typical of melanoma. ๆนี่ก็คือลักษณะของมะเร็งผิวหนัง Among Philippines, we also get this kind of melanoma in the sole of the foot. นะครับที่ฟิลิปปินส์เรามีมะเร็งผิวหนังที่ฝ่าเท้า Mind you, this is notorious killer. It metastasizes to the brain very fast. นะครับนี่เป็นฆาตกรร้ายมากมันสามารถเคลื่อนตัวไปสู่สมองได้อย่างรวดเร็ว According to Dr. Pisa, it can help. Transfer factor can help melanoma patients. ดรพิซ่านี่ก็ทำการพิสูจน์แล้วว่า transfer factor plus สามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งผิวหนัง Do you also have cervical cancer here? มีมะเร็งปากมดลูกไหมครับ You've heard of the vaccine against cervical cancer? รู้จักวัคซีนป้อง Who กันมะเร็ง has ปาก been มดลูก vaccinated of cervical ใคร cancer เคยฉีด already? วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกบ้าง Nobody? ไม่มีใช่ไหม You had or not? เคยไหมครับ Oh, you should get vaccinated. It is life-saving. ควรจะไปฉีดวัคซีนนะครับมันช่วยชีวิตคุณได้ 70 to 80% of cervical cancer is
caused by a virus known as HPV. นะครับมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยสาเหตุจากไวรัสที่เรียกว่า HPV HPV, human papilloma virus, in layman terms, that's what you call wart. นะครับในภาษาชาวบ้านเรียกว่าหูนะครับ Human Papilloma Virus Oh, Tom, you've got a lot of wart in your face. Do you know that? No? What has to do with cervical cancer It has something to do with cervical cancer. How come the wart in the face is down there? Maybe you put your face underneath. ไม่ต้องแปลนะเราบอกว่าไอ้หูที่มันเกิดทำให้เกิดมะเร็งมดลูกผมถามว่าไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่าเราหน้าคุณไปอยู่แถวนั้นมากแค่ไหน I'm just kidding. So you better get vaccinated against cervical cancer because 70 to 80% is curable. เราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ Human Papilloma Virus ได้ Actually, my father died of prostate cancer 4 years ago. ก็คุณพ่อผมเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมากเมื่อ4 ปีที่แล้ว But I've only met transfer factor 3 years ago. แต่ผมเพิ่งมาพบ transfer factor เมื่อ3 ปีที่แล้วหลังจากคุณพ่อเสียไปแล้ว Have I known it earlier? Probably my dad could have been alive by now. ถ้าผมรู้จัก transfer factor ก่อนหน้านี้ตอนนี้คุณพ่อผมก็น่าจะยังอยู่ Do you know what's the most important carcinogen for lung cancer? รู้ไหมครับว่าอะไรเป็นสารก่อมะเร็งที่ร้ายที่สุดสำหรับมะเร็งปอด Yes. บุหรี่ครับ Head and neck cancer. Do you have a lot of goiters here in Thailand? ครับเป็นพวกโรคคอหอยพอกมีเยอะนะเมืองไทย Just like this one? อย่างนี้เป็นต้นนะครับ I had several patients with goiter. นะครับเรามีผู้ป่วยหลายคนที่มี I gave them transfer factor plus ผมให้ transfer factor plus and there was shrinkage. แล้วก็ไอ้ที่มันบวมขึ้นมาเนี่ยมันก็ลดลงขนาดลดล Make ง sure to do a biopsy first. ส่วนใหญ่เราก็จะทำ biopsy เอาชิ้นเนื้อมาตรวจ Make sure it's not cancerous, just like this one. เพื่อเอามาตรวจดูว่าไม่เป็นมะเร็งนะครับ Here's a mother tumor and this is the daughter tumor. นั่นก็เป็นเนื้องอกตัวแม่อยู่ที่คอตัวลูกไปอยู่ที่หัวแล้ว Hopefully she doesn't grow one another one. เราหวังว่าเธอคงไม่ต้องมาอีกข้างนะครับมันจะได้สมดุล Well, this is my favorite. อันนี้เป็นตัวโปรดของผมเลย Doctors made a study on stage 4 cancer patients. แพทย์ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ You know what's the meaning of stage 4 cancer? 4 เข้าใจความหมายของมะเร็งขั้นที่ 4 ใช่ไหมครับ Terminally ill, end of the stage. Is there stage 5? It's in the coffin already. Stage 6, it's 6 feet below the ground already. ก็ขั้นที่ 4 นี่คือป่วยมากแล้วนะครับแย่แล้วไม่มีทางรักษา So stage 4 are terminally ill patients. นะครับขั้นที่ 4 นี่คือป่วยอย่างรุนแรงนะ So the doctors gave transfer factor plus to these patients. เพราะแพทย์ก็ให้ transfer factor plus กับผู้ป่วยคนนี้ On the average, if you're stage 4, you have lung, liver, brain metastasis, that's considered stage 4. You have 3.7 months to live, between 3 to 6 months to live. เมื่อคุณเป็นมะเร็งถึงขั้นที่ 4 เนี่ยเชื้อมะเร็งมันจะไปถึงสมองไปถึงตับไปถึงปอดหมดเรียบร้อยแล้วโดยเฉลี่ยจะมีเวลาที่อยู่รอดชีวิตได้ประมาณ 3.7 เดือนคือไม่เกิน 4 เดือน What would you do if you have 3 to 6 months to live? ถ้าเราจะทำไงครับถ้าเรามีเวลาเหลืออยู่ 3 ไม่เกิน 6 เดือน Whenever I have this kind of patient, I don't become aggressive in the treating like chemotherapy. That makes the patient worse. เวลาผมเจอผู้ป่วยที่มาในขั้นที่ 4 แบบนี้ผมก็จะไปรักษาเขาโดยวิธีการที่รุนแรงอย่างเช่นให้เคมีอะไรต่าง So the doctors for this stage 4 cancer patient, they gave transfer factor plus, and after 6 months, ๆสำหรับแพทย์นะครับเวลาเจอผู้ป่วยแบบนี้เขาก็ให้ transfer factor plus แล้วหลังจาก 6 เดือนผ่านไป 6 months meaning supposedly all of them should have been died. โดยปกติแล้วหลังจาก 6 เดือนผ่านไปเนี่ยโดยทั่วไปแล้วพวกนี้ควรจะเสียชีวิตไปแล้วถูกไหมครับ 16 out of 20 were still living. 80% were still living after transfer factor for 6 months. ผู้ป่วย 16 คนจาก 20 คนหรือ 80% ยังมีชีวิตอยู่หลังจาก 6 เดือน Ladies and gentlemen, this is the secret why my stage 4 cancer patients live longer. นี่ก็คือเคล็ดลับว่าทำไมผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมยังมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น It doesn't mean that if my stage 4 cancer patients live, take transfer factor, they will live forever. มันไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมใช้ transfer factor ไปแล้วจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะครับ This is not the fountain of youth, but at least they can extend the life, better quality of life.
นี่มันไม่ใช่เป็นยาที่ชุบชีวิตแต่อย่างน้อยมันยืดชีวิตของคุณให้ยืดยาวขึ้น Have you seen this kind of patient with diabetes? เห็นผู้ป่วยแบบนี้ไหมครับที่มีแผลเบาหวานเนี่ย Sometimes doctors would just simply chop them off away. โดยปกติทั่วไปแพทย์ก็จะแบบตัด But this patient took transfer factor and controlled the infection and look at that there was healing. นะครับผู้ป่วยคนนี้ก็ทาน transfer factor เข้าไปเนี่ยก็จะเกิดอาการที่แผลก็เริ่มรักษาตัวแล้วหายขึ้นภายในเวลาถึง 3-4 เดือน This patient had a rare disease known as ulcerative colitis or Crohn's disease. This is the oral manifestation. นี่ครับผู้ป่วยคนนี้ก็เป็นโรคโครนดิซีสที่เกิดขึ้นที่ปาก And after just simply 1 month of taking transfer factor, there was healing. หลังจาก1 เดือนของการทาน transfer factor ผลลัพธ์ที่เกิดปรากฏขึ้นก็คือแบบนี้ Ulcerative colitis is an autoimmune disease. Crohn disease นี่เป็น autoimmune disease This patient has severe infection of the hand. ผู้ป่วยคนนี้นี่ก็เป็นการติดเชื้ออย่างรุนแรงที่มือ Would you just simply chop this off away? โดยปกติแพทย์ก็จะตัดนะครับตัดทิ้งไป But he took antibiotics and transfer factor and just was healing in 1.5 months. ทานยาปฏิชีวนะคู่ไปกับ transfer factor 1 เดือนครึ่งก็ดีขึ้น Have you had chicken pox? เรามีอิสุกิไทยไหมครับ Anybody had chicken pox? เคยเป็นไหม You have chicken pox the second time around? เรามีอิสุกิไทยครั้งที่2ไม่เคยติดครั้งที่2ไม่เป็นครั้งที่2 No, only once, เป็น right? ครั้งเดียวใช่ไหมครับ The second time around, the cousin of the chicken pox, shingles or herpes zoster will attack you. นะครับครั้งที่2นี่ก็จะเป็น trickle หรือ herpes zoster This is herpes zoster. It's very painful because it attacks the nerves. นะครับ herpes zoster นี่มันค่อนข้างจะเจ็บปวดนะครับเพราะมันกระทบกับเส้นประสาทด้วย But this patient took transfer factor and in just 4 days there was healing. ในเวลา4 วันนะครับผู้ป่วยคนนี้ทาน transfer factor 4 วันอาการก็ดีขึ้นอย่างปรากฏเห็นได้ชัด Again, there's severe infection of the leg. นั่นคือการติดเชื้อที่ขา There was healing after transfer ที่ factor. เกิดก่อนและหลังจากการใช้ transfer factor The lower part of the leg, ช่วงปลายขานะครับ there was healing after transfer factor. ก็ทาน transfer factor เข้าไปแผลก็หายดี Is there a side effect when you take transfer factor? มีผลข้างเคียงไหมครับเวลาทาน transfer factor No. ไม่มี No side effect? Yes. ไม่มีผลข้างเคียงนะ If you want to recruit somebody to try transfer factor, the question will definitely, oh, if I take this, is there side effect? That's the usual question. เวลาเราแนะนำผลิตภัณฑ์ไปในคนก็จะถามว่ามีผลข้างเคียงไหม The answer should be there is no side effect, but there's a reaction. That's what we call Herxheimer reaction or feeling worse before feeling better. นะครับจริงๆแล้วคำตอบของเราก็คือไม่มีผลข้างเคียงแต่อาจจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนิดหน่อยเราเรียกว่าอาจจะต้องรู้สึกแย่สักนิดก่อนที่มันจะดีขึ้น Other names of Herxheimer reaction is JHR, Jarvik-Herxheimer reaction, Herx reaction, Herx. In layman term, we call it healing crisis, detox reaction, or the die-off syndrome. นะครับมันมีคำหลายๆคำที่เรียก Salivary reaction ที่ใช้กันทั่วไปก็คือ healing crisis detox reaction หรือ die off syndrome What is the reason for this? อะไรมันคือเหตุผลตรงนี้ครับ There's a short term from days to weeks detoxification reaction of the body. มันมีเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะครับระหว่างไม่กี่วันถึงไม่กี่สัปดาห์เป็นการที่ร่างกายกำลังขับพิษออกจากร่างกาย Once a patient take transfer factor for the first time, หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยบริโภค transfer factor เป็นครั้งแรก this information code will activate the immune system. นะครับข้อมูลที่ร่างกายได้รับเข้าไปนี่ก็จะไปกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน And the immune system, once activated, will kill the bacteria, will kill the virus, will kill the fungi, will kill the cancer cells. นะครับพอภูมิคุ้มกันไม่ได้รับการกระตุ้นขึ้นมามันก็จะเข้าไปจัดการกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆที่อยู่ในร่างกาย These pathogens, once they die, they send off toxins. นะครับพวกเชื้อเหล่านี้พอมันตายเนี่ยมันก็จะคายพิษออกมา And the toxins is not easily eliminated by the body. แล้วไอ้พิษเหล่านี้มันก็ไม่ใช่อะไรที่ร่างกายจะขับทิ้งกำจัดได้ง่ายนะ That's why these symptoms create flu-like symptom, headache, joint, muscle pain, body ache, sore throat, general body malaise, sweats, chills, and nausea. นะครับอาการที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆคนกำลังเป็นไข้หวัดนะครับมีการปวดศีรษะปวดตามข้อปวดกล้ามเนื้อปวดตามร่างกายเจ็บคอนะครับอาการอ่อนเพลียมีเหงื่อแล้วก็อาจจะรู้สึก
เหมือนจับไข้หนาวสั่นมีอาการวิงเวียนบ้าง Actually, this is a sign that healing is taking place. นั่นก็คือจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าการรักษาตัวมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว I like it better when there's a reaction. That means the immune system is working. ผมชอบมากกว่านะครับที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยานั่นเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่ามันมีการรักษาตัวและร่างกายกำลังตอบสนอง Once again, an immune system reaction of the endotoxins that are released when large amount of pathogen are being killed off. นะครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับระบบภูมิคุ้มกันมันเป็นปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันที่มีต่อพิษที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากเชื้อต่างๆจำนวนมากได้ถูกกำจัดทิ้งออกไป The body does not eliminate this toxin quickly enough, ร่างกายไม่สามารถกำจัดไอ้พิษเหล่านี้ได้เร็วพอ thereby worsening symptoms do not indicate failure of treatment, but as a matter of fact, it is usually the opposite. จริงๆแล้วเนี่ยอาการที่มันรู้สึกว่าเลวร้ายลงไม่ได้บอกว่าไอ้การรักษาร่างกายของตัวเองของระบบภูมิคุ้มกันมันล้มเหลวนะครับแต่ตรงกันข้ามมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายเรากำลังทำหน้าที่ของมัน I was a skeptic before, ก่อนหน้านี้ผมเองก็ไม่เชื่อ especially doctors. It's very difficult to recruit doctors, right? โดยเฉพาะหมอเนี่ยมันยากใช่ไหมครับที่จะไปรีครูทหมอมาสักคน But you might wonder how come this doctor become a lecturer here. แล้วคุณอาจจะสงสัยแล้วหมอคนนี้เนี่ยทำไมถึงมาบร So ร as ยาย I've เรื่องนี้ที่นี่ said at the start of my lecture, 3 years ago we have a family friend known as Mr. Moises Obam. He goes to my clinic almost every week. อย่างที่ผมเล่าให้ฟังประมาณ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีเพื่อนของครอบครัวที่ไปคลินิกผมทุกสัปดาห์ He was very persistent to tell me that transfer factor works for cancer patients. เขาไม่เคยลดละเลยที่จะบอกผมว่า transfer factor มันสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้ But because he's a family friend, แต่เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของครอบครัวของเรา I just told him, well, medical representatives goes to our clinic and give out sample to doctors. Can you also give me sample so that I can try it on my patient? ผมบอกเขาว่าแบบดีเทลยามาที่คลินิกผมทุกวันเขาก็ให้ตัวอย่างยาไม่กิน transfer factor นี่คุณเอาตัวอย่างให้ผมลองใช้กับผู้ป่วยมันได้ไหม So actually he gave me 1 bottle. เขาก็จำใจให้ผมมาขวด But actually I don't have intention of using it. I just got the 1 bottle so that I can get rid of him. แต่จริงๆแล้วผมตอนนั้นผมไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะใช้มันเลยผมแค่ยอมรับขวดมันไว้จะได้กำจัดไม่ต้องมา So I got the bottle and place it over the shelves and leave it there for 3 months. I did not touch it. ผมก็รับขวดหนึ่งที่เขาให้มาแล้ววางไว้บนชั้นลืมไปเลย3 เดือนไม่ได้แตะต้อง Until this patient came along. จนกระทั่งผู้ป่วยคนนี้มา This is a post-mastectomy patient. This is a scar. I removed the breast. This is the scar of the removal of the breast, mastectomy. นี่ก็คือแผลเป็นจากการผ่าตัด Cancer. ผมต้องตัดเต้านมออกไปเพราะเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ After surgery, she underwent chemotherapy. หลังจากผ่าตัดเนี่ยเธอก็ผ่านกระบวนการเคมีบำบัด She chose one of the very expensive chemotherapy, 60,000 per cycle for 6 cycles. That is how much? นะครับเธอเลือกการทำเคมีบำบัดที่ค่อนข้างแพงนะครับครั้งหนึ่ง60,000 60,000 pesos, so probably in baht that's 40,000 baht. ประมาณครั้งละ 40,000 40,000 baht per cycle รอบ for ละ 6 cycles. เป็นเวลา4 รอบก็200,000 How much? 40 times 6, 240,000 baht. 240,000 And then after surgery, she had radiation treatment. หลังจาก In ผ่า baht, ตัด that ก็ไป would ท be around 60,000 baht. ำนะครับหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็ไปทำรังสีบำบัดอีกก็อีกครั้งละประมาณ 60,000 How much is that? 240 plus 60, 300,000 baht already. 300,000 Is that a lot of money? เยอะไหมครับ A lot? For the rich, not so much, but สำหรับ for คน her, รวย it's ก็ไม่ already เท่าไห a ร่ lot of money. สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเยอะนะ After radiation treatment, she was maintained on hormonal tablet. That's roughly 250 baht every day for the last 2 years. หลังจากทานรังสีบำบัดแล้วก็ต้องให้การบำบัดด้วยฮอร์โมนอีกวันละ1 เม็ดเม็ดละ250 บาททุกวันเป็นเวลา1 ปี So you can see she spent a lot of money already. เห็นได้เลยนะครับว่าเธอใช้จ่ายไปเยอะมากในการรักษาตัว After 2 years, she had all these nodules growing on her chest. หลังจาก2 ปีผ่านไปก็จะมีตุ่มเล็กๆที่เกิดขึ้นบนหน้าอก I even made a biopsy of one of these nodules. ผมก็เอาปุ่มพวกนี้ไปทำไบโอปซี The result turned out to be breast cancer. มันปรากฏว่ามีเซลล์มะเร็ง
She cried and said, "Doc, why did I have breast cancer again? I already had a good surgeon." แล้วเธอก็ร้องไห้บอกว่าทำไมเธอถึงเป็นมะเร็งทรวงอกอีกทั้งที่รักษาทุกอย่างอย่างดีมาแล้ว I chose the best expensive chemotherapy. ผ่าตัดก็ทำไปแล้วทำคีโมอย่างแพงที่สุดดีที่สุดก็ทำไปแล้ว I completed the radiation treatment and even hormonal treatment. ทำรังสีบำบัดก็ทำไปแล้วบำบัดด้วยฮอร์โมนก็ทำไปแล้ว The reason is probably low NK cell activity. เหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปริมาณ NK เซลล์น้อยเกิน Chemotherapy does not kill all cancer cells at that. There are some tumors that might be left behind circulating in the system. เคมีบำบัดมันก็อาจจะไม่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ทั้งหมดมันก็จะมีเซลล์มะเร็งที่หลงค้างอยู่ในระบบ If you have low NK cell activity, that tumor can still grow back, just like this one. ถ้าเรามีกิจกรรม NK เซลล์ในร่างกายต่ำเกินไปมันก็อาจจะเซลล์มะเร็งก็อาจจะกลับเข้ามาแล้วเติบโตใหม่ได้เหมือนกับกรณีนี้ So what is my advice to the patient? เพราะฉะนั้นผมแนะนำเธอว่าไงครับ You think surgery is good enough? I will remove the whole chest. คิดว่าจะผ่าตัดจะดีไหมจะได้เอาทั้งยวงออกเลย No, that's not an option. นั่นไม่ใช่ทางเลือก Radiation treatment, she had it before, so there's no second radiation. การทำรังสีบำบัดก็ทำมาแล้วไม่มีครั้งที่สอง So the only option she has left is another chemotherapy. เพราะฉะนั้นทางเลือกเดียวที่เธอเหลือก็คือทำคีโมอีกครั้งหนึ่ง Not the 40,000 baht, but now 120,000 baht. คราวนี้ไม่ใช่ชุดละ40,000แล้วชุดละ First 100,000 cycle, more expensive. When she heard that, she cried, "Oh my God, I'd rather die though." แต่พอเธอได้ยินว่าครั้งละ12,000เธอแบบไม่ไหวแล้ว ยอมตายที่120,000แล้วยอมตายดีกว่า So I told her, "Okay, before you die, you just take this transfer factor ก็เลยบอก first. ว่าถ้าอย่างนั้นก่อนตายลองกินทานสเปกเตอร์ดีกว่าแล้วกัน For whatever purpose it may serve, I have nothing for you, so you just try transfer factor instead, right?" ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้ป่ะถ้าผมช่วยคุณไม่ได้แล้วมันมีไอ้นี่อยู่ขวดหนึ่งลองเอาไปกินดูแล้ว I was told that the dosage should be at a high dose of 5 capsules 3 times a day. 5 before breakfast, 5 before lunch, and 5 before dinner. ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าต้องกินไฮโดสหน่อย5 เม็ดก่อนอาหารเช้า5 เม็ดก่อนอาหารกลางวัน5 เม็ดก่อนอาหารเย็น How many capsules is one bottle? ในขวดพลาสติกขวดหนึงมีกี่แคปซูลครับ90 90? The same in the Philippines, it's 90 capsules. ก็มี90แคปซูลในหนึ่ง So 5, 5, 5, that is 15 capsules a day. วันละ15แคปซูลแล้วนะครับ How many days In to the finish the bottle? ประมาณ6 วันเอง So you know 6 days. 6 days she called my clinic. อีก6 วันเธอก็โทรมาที่คลินิก Doctor, you still have that sample? I feel good with the sample you gave me. ตัวอย่างที่คุณหมอให้มาเนี่ยดีมากเลยตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้น I told her I was only given 1 bottle. So you better contact Mr. Voices of one for the succeeding dose until she reached 1 month. นะครับผมบอกว่าผมมีอยู่ขวดเดียวให้ติดต่อคนที่เอาขวดนั้นมาให้ผมเนี่ยนะครับก็เธอก็กินต่อไปจนกระทั่งครบ1 เดือน For sure, she completed 1 month. แล้ว1 เดือนเธอก็ทานจนครบ After 1 month, she came back to my clinic. หลังจาก1 เดือนเธอกลับมาที่คลินิกผม Again, ผมสงสัย what ว่า problem will she bring me? วันนี้เธอจะเอาปัญหาอะไรมาให้ผมคบอีก When she came into my clinic, she gave me a hug. ตอนที่เธอเข้ามาที่คลินิกเธอก็กอดผม Doc, thank you. You gave me that medicine. ขอบคุณที่แนะนำยาตัวนั้น Why? What happened? อะไรครับเกิดอะไรขึ้น This is what happened. นี่คือสิ่งอะไรที่เกิดขึ้น The tumors dried up ครับไอเนื้อร้ายมันก็แห้งไป before and after in just 1 month of transfer factor. ก่อนหน้า I was- และหลังเพียงเวลา1 เดือน Because of this patient, I became a true believer that transfer factor works for my patient. เพราะผู้ป่วยคนนี้ผมก็เลยกลายเป็นผู้ที่เชื่อและศรัทธาว่า transfer factor สามารถใช้ได้ผลกับผู้ป่วยมะเร็งของผม This is the starting point where I became a true believer of transfer factor. นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเป็นคนที่เชื่อในผลลัพธ์ healing crisis happens when the antigen die off and release toxin. Or in case of autoimmune disorder, when you take transfer factor and you have healing crisis, what happens? Because there's no antigen, no viruses. It's actually the reaction of the body's immune system when it attacks the viruses, the pathogens. It sends off the endotoxins. But if there's no endotoxin, it's part of the healing crisis as well. If it is an autoimmune diseases, I would say it's the suppressor factor that acts on it.
ครับก็ในกรณีนี้นะครับสำหรับออโตอิมมูนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นส่วนของซัพเพรสเซอร์ที่ทำหน้าที่แล้วมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นครับครับ ลูกเป็นไทรอยด์นะคะก็คือก็ประมาณ3 เซนแล้วก็ให้ทานพาสไป8 วันค่ะแล้วมันมีอาการว่าไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็คือก้อนตัวไทรอยด์มันแข็งขึ้นนะคะเป็นเด็กว่าปอดผู้ใหญ่ที่74แล้วค่ะควรจะให้ทานต่อหรือว่าให้หยุดดีค่ะ Okay, there's a thyroid patient has a lump size about 3 centimeters. And after taking transfer factor plus for 8 days, the lump becomes harder. Should I continue to recommend transfer factor plus or should I stop? You can continue the transfer factor until it subsides. So that's the usual dose. If there's a reaction, the tumor has subsided, that means it's hardened. There's a reaction, that's a good sign. So please continue the transfer factor plus. จริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับเพราะให้ทานต่อไปมันจะแข็งตัวขึ้นแล้วมันจะค่อยๆนิ่มลงแล้วก็ค่อยๆลดขนาดลงจะดีก็พอดีคุณป้าเขากังวลนะคะเพราะว่าอีกประมาณวันที่19ที่จะไปตรวจก็เลยแนะว่าคุณป้าทำต่อแต่เขาบอกว่ามันแข็งขึ้นก็เลยไม่กล้าทำต่อ Okay, the patient just got to be concerned because in the next few days you will be visiting the doctor because it hardened up, so she stopped taking it. She's concerned whether it will be harmful. It's not harmful. The hardened, meaning to say it is a good reaction. นะครับการที่มันแข็งเนี่ยมันทำจริงๆแล้วเป็นปฏิกิริยาที่ดีนะครับให้ทำต่อไปไม่ต้องกังวลพอดีตอนนี้แนะนำให้เขาทานวันละ9 เม็ดก็คือ333นะคะควรจะลดลงหรือว่าเพิ่มขนาด Now that I recommend the dosage is 3 by 3 capsules 3 times daily. Should I increase the dose or reduce the dose? You can reduce the dose to 1 capsule 3 times a day once it's already in the maintenance phase. นะครับหลังจากมันคงที่แล้วเนี่ยก็ให้เหลือมื้อละเม็ดก็พอขออีกเคสหนึ่งพอดี อีกเคส500นะเบาหวานนะคะตอนนี้คือยังไม่กล้าตัดสินใจว่าจะทานอะไรดี About diabetes. หมอแนะนำหน่อยค่ะว่าควรจะทานตัวไหน For case of diabetes, what do you recommend? Unfortunately, you don't have glucose here, right? เราที่นี่เราไม่มีกลูโคสนะครับน่าเสียดาย In the Philippines, we have, aside from the transfer factor plus, which I should recommend, because the diabetes problem, there's infection. นะครับก็นอกจากกลูโคสแล้วซึ่งประเทศไทยไม่มีเนี่ยนะครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยคุณหมอเขาจะแนะนำ transfer factor plus ไปด้วยเพราะมันเกิดมาจากการ infection หรือการติดเชื้อ So hopefully you can bring in glucose here. หวังว่าไม่นานคงจะได้กลูโคสเข้ามาที่นี่นะ What's the dosage? 1 capsule 3 times a day as a regular dose, but for severe infection, increase it to 5 capsules 3 times a day. นะครับแต่ถ้าเขามีแผลมีติดเชื้ออะไรเนี่ยก็ให้ทานอย่างปกติแล้วให้ทานวันละมื้อละเม็ดวันละ3 มื้อถ้ามีแผลติดเชื้อมีอะไรก็เพิ่มได้เป็น3 ขออนุญาตถามมีผู้ป่วยคนหนึ่งนะคะที่ตอนลงเขาไปตัดก้อนเนื้อออกแล้ว6 ชิ้นแต่นี้เม็ดไม่งอกอยู่ที่มดลูก4 เซนนะให้ทานวันละ3 เม็ด3 เวลาแต่เขาบอกว่าทานมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่มีปฏิกิริยาเลยตอบโต้เลยทีนี้อยากจะทราบควรจะเพิ่มหรือจะลดหรือว่ามีปฏิกิริยาhave one customer who was breast cancer patient already has a breast removed and now found tumor 4 เซนใช่ไหมabout 4 centimeters of tumor in the uterus and it have taken transfer factor for what กี่วันแล้ว3 เม็ดนะคะอาทิตย์ 3 by 3 for a week there's no reaction should we increase the dose or maintain You have to biopsy the tumor in the uterus first. It might not, more chances are it's just a myoma. It's not cancerous. เอาก้อนเนื้อไปตรวจก่อนนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้หมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็งแต่ทีนี้ที่หน้าอกตัดออกไปแล้วทั้ง6 ก้อนแต่ทีนี้มดลูกเขาบอกว่าเป็นมะเร็ง4 Okay, the doctor she's already diagnosed and the doctor said it's cancerous. Cancer of the uterus? The breast seldom goes to the uterus. It's very rare that it goes to the ไม่บ่อยนักนะครับที่มะเร็งจากส่วนอกมันจะเคลื่อนตัวไปที่มดลูก Anyway, if it is a recurrence, there's a recurrence in the uterus that's stage 4 already. ถ้ามันไปเกิดขึ้นในยูเครัสในมดลูกนะครับนั่นก็หมายความว่ามันอาจจะเป็นอันที่4แล้ว I suggest you start her with a high dose of 5 capsules 3 times a day. ก็ผมแนะนำว่าให้ทานมื้อละ5 เม็ดวันละ3 นาทีไม่ต้องทานอื่น
ตอนนี้ให้เขาทานแคลเซียมแล้วก็น้ำมันปลาแล้วก็ราก So he recommend CM and bio-EFA plus. Plus is the best. Capacity is important. Okay, ต่อไปครับ ขออนุญาตถามว่าคือมี พี่เป้ต้องยืนแล้ว เด็กอายุ2 ขวบนะคะ มีเนื้องอกในสมอง8 ก้อนนะคะจะใช้ผลิตภัณฑ์ไหนคะ A 2-year-old boy with 8 pieces of brain tumor. What do you recommend? That's difficult to treat. So probably a high dose of transfer factor นั่น plus. ก็รักษายากหน่อยนะครับ Transfer factor plus ค่อนข้าง high dose ครับ Whenever you give something, do not guarantee that it's 100%. This will cure all. Never do that to your patient. Just tell them it might help. Just tell them it might help. Because in some patients it doesn't. So tell them it might help. Okay. เวลาเราแนะนำ Never tell your patient that it will work 100%. There's no such thing as 100%. เวลาเราแนะนำไปนะครับ เราอย่าไปรับปากว่ามันจะสามารถใช้ได้ผล 100%แค่บอกว่ามันอาจจะได้ผลดีขึ้นนะครับ เวลาเราแนะนำไปต้องระวังเรื่องนี้ A lot of my patients will definitely tell me they feel better. The pain has subsided. They can sleep better. These are already clinical signs of improvement, and they're very happy about it. แต่ผู้ป่วยผมจำนวนมากนี่ก็บอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นนะครับ ความเจ็บปวดลดลงสามารถนอนหลับได้เป็นปกติ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราปรากฏได้จากคลินิกว่าพวกเขาอาการดีขึ้นจริงๆครับเชิญเลยครับ คือมีเคสหนึ่งนะคะคือมีก้อนเต้านมเขาเป็นมาประมาณ1 ปีแล้วเราจะเจอแล้วก็เจ็บมากแล้วมันก็2 เม็ด3 เวลาหลังจากทานแล้วเขาสัปดาห์แรกเขามีไข้แล้วหลังจากนั้นเขาก็แข็งก้อนแข็งแล้วมีประจำเดือนในเดือน2 ครั้งแต่ปรากฏก้อนมันเล็กลงเมื่อวานนี้พอดีว่าไปเจาะตรวจซ้ำปรากฏว่าไม่ใช่มะเร็งแต่ทีนี้หมอก็บอกว่าจะต้องไม่อยากให้เก็บไว้แล้วให้ตัดทิ้งไปเลยตัดของข้างที่มีก้อนอยู่คาดว่าควรจะเพิ่มลมจากบ้านให้หมดไม่ได้ว่ายังไงบ้าง จะให้ตัดไหม ตัด ยาวมาก There's a case that discovered as a lump in one of the breasts, and that she recommended take transfer factor plus. After taking transfer factor plus for a while, วันละ3 เม็ด3 เวลา 3 by 3 plus. And after taking transfer factor plus, the lump have a part and start to menstruate whiten monthly. And although the lump hardened, the size has reduced. And after revisiting the doctor found that the lump is not cancerous. What should we do? What should we recommend? Should we increase the dose, maintain the dose, or reduce the dose? What do we do? Just maintain the dose. Anyway, this is not cancerous. You don't have to increase the dose. Just maintain the dose will do. If it is cancerous, then that's the time you have to increase the dose. The doctor also recommended, although it's not cancerous, let's remove it anyway. ก็หนึ่งทานลักษณะเท่าเดิมไปก่อนนะครับ If it is not cancerous, you have 2 options: remove it or leave it behind. Anyway, it's not cancerous. นะครับถ้ามันไม่เป็นมะเร็งก็มี2 ทางเลือกนะครับ ตัดทิ้งก็ได้นะรำคาญหรือถ้าไม่ตัดทิ้งก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับถ้ามันไม่เป็นมะเร็งมันไม่เป็นอันตรายครับเมื่อยเลยนะครับ Okay, does Rio Vita has an effect on the sugar level for diabetes patients? Very minimal. So it's okay to Normal. take even with diabetes. น้อยมากครับเพราะฉะนั้นคนผู้ป่วยเบาหวานทานได้ครับผม